Mulai manyak kon sampai tuha maksiet. Meunyoe bahasa gurée tanyoe bunoe, yoh muda tapiep ganja. Teuka meukawen iék saboh tingkat bak sabu-sabu. Teududoe ka tuha kana cuco-cuco, kana tupi bak ulée, tajak ka meutikui kana tungkat, tapike ka perubahan. Rupanya teureuet tupi buk lumboi buntut lam tupi. Maka jih na lagée tipe meunoe jih. Na ureuëng paleng ubit tanyoe, nyoe sering ulôn tuan sampaikan dalam ceuramah-ceuramah ulôn tuan. Tanyoe nyoe paleng kureueng lagée boh mamplam, tatamsilkan boh kayée lagée boh mamplam, tanyoe ka göt. Boh mamplam nyan phon iteubiet masam, rayeuk lom masam, watée ka manök dalam mantong masam, tapi watée ka tuha ka mamèh boh mamplam. Artinya ka masak, ka mamèh. Malah kamoe tuha-tuha kadang-kadang boh mamplam nyan keuteumon bu baju. Ya, ka peutek boh mamplam keuteumon bu. Artinya boh mamplam na perubahan dalam udeb. Dubnan ka göt udeb tanyoe. Bék sampai udeb tanyoe lagée udeb boh limeng. Boh limeng nyoe phon teusét bak mai kon masam. Rayeuk lom masam lom. Manök dalam mantong masam. Ka tuha, ka lijée, ka leumiek mantong masam. Nyang habéh gura tadée ka jeuet keu boh asam sunti, ka putéh tasak lam guni mantong masam limong limeng limpah. Meutai puteuh nideu udeb. Artinya na ureuëng lagée nyan. Sampai tuha hana perubahan. Paleng kureueng tanyoe, tuha tanyoe kana perubahan. Meunyoe cerita bunoe Pak Camat, cerita gurée tanyoe tentang narkoba. Droeneuh minan na jeuet narkoba. Uta narkoba. Ha? Narkotika? Pane na. Paleng kureueng ureuëng nyang keu aneuk tanyoe meunyoe ka keunong narkoba. Narkoba itu nari kolor bapak. Awak tu di luwa ya. Ureuëng seumalée-seumalée ureuëng chik, gara-gara ipiep nyan, gara-gara imeu'en chik, bini tu keu ka malée, bai drop keu ka teupo ya, teuh ya. Nyang yak cok ya ya. Ijeupeue lé ureuëng gampông, maka ya dia isu di luwa keudéh. Itulah narkoba, nari kolor bapak. Pujoe beserta syukur sama-sama geutanyoe serahkan ke hadirat Allah. Allah yang telah memberikan nikmat yang paling besar kepada kita. Nikmat yang paling rayeuk, ubena gurée-gurée, teungku-teungku sering geusampaikan, nikmat yang paling rayeuk adalah nikmat iman dan nikmat Islam. Karena dengan iman dan Islam itu kita hidup dan kita mati. Dan geutanyoe tatamong dalam syurganya Allah juga dengan nikmat demikian. Tapi na nikmat yang melebihi daripada nikmat iman, melebihi daripada nikmat Islam yang sering geutanyoe lupakan, yaitu nikmat neupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe. Andai kata hana Nabi Muhammad, Allah berjanji, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu asya'." Dak meukon kareuna gata Muhammad, sapeue han lôn peugét, kheun Allah. Andai kata Nabi Muhammad hana neupeugét, otomatis hana alam nyoe. Geutanyoe adalah bahagian daripada asoe alam. Meunyoe alam nyoe hana, tanyoe pih hana. Maka nikmat nyang paleng rayeuk Allah neupeulahé Nabi Muhammad keu geutanyoe dan geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Kareuna geutanyoe jeuet keu umat Muhammad, tapatéh keu Allah, tapatéh keu Nabi. Bak patéh nyan keu geuboh nan iman, itulah nikmat iman. Tameuagama deungon agama nyang geuba lé Nabi Muhammad, agama Islam, itulah nikmat Islam. Dudoe Allah geuboh nikmat bak geutanyoe, teumasok bak malam nyoe nikmat umu, nikmat rezeki, nikmat sehat, nikmat kesehatan dan kesempatan Allah berikan sehingga geutanyoe hadir bak teumpat nyang mulia nyoe. Di likot nibak nyan, seulaweuet serta saleuem saban sabe hana pri-pri geutanyoe lakée, geutanyoe gadée bak Po teu Allah. Mudah-mudahan beuneupeutroh dan beuneulipat gandakan kepada junjungan alam Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga dan para sahabat, juga kepada seluruh tabi' dan tabi'in, juga kepada seluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid, ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutakaddimin dan ulama mutaakhirin, beserta ulama-ulama yang muktabar. Yang mulia, mudah-mudahan beumulia gurée geutanyoe sebagai pimpinan tempat nyoe beserta keluarga, juga kepada guru-guru yang membantu beliau, juga yang mulia, mudah-mudahan beumulia, yaitu Teungku Imum Syik Gampông, Imum Dusun, Imum Meunasah beserta imam rawatibnya, juga yang terhormat, mudah-mudahan beuteuhormat, Bapak Camat geutanyoe beserta seluruh unsur muspikanya, Kapolsek Danramil, Babinsanya, juga yang mulia kepada Bapak Geuchik geutanyoe beserta perangkat desa, ketua pemuda dan seluruh para pemuda dan pemudinya, juga yang mulia kepada Imum Mukim, juga yang mulia dan yang terhormat kepada ketua pemuda dan seluruh para pemuda dan pemudi yang na lam gampông Matang Rayeuk nyoe. Matang Rayeuk. Lam gampông Matang Rayeuk nyoe, juga kepada seluruh hadirin wal hadirat yang ka berhadir, yang terakhir kepada Teungku protokol yang ka geuheuinan lôn tuan. Hadirin yang berbahagia, gurée geutanyoe bunoe aneh cit lôn tuan pike, watée geuundang lôn tuan geupeugah dalam rangka memperingati Maulid, geuyue cerita sejarah Maulid. Saat nyoe geupeugah lagée nyan, geuyue peugah sejarah balon lom. Sejarah balon nyoe han cit tapeugah, karena lôn kalon sejarah balon nyoe bak lagu jameun ipeurunoe watée tajak sikula kana unsur penipuan. Ipeungeut geutanyoe mulai jameun ipeungeut sampai uroe inoe hat na ureuëng nyang golom sadar deungon sejarah balon. Karena watée ipeurunoe geutanyoe jameun, balonku ada lima. Rupa-rupa warnanya merah, hijau, kelabu, kuning, merah dan biru. Ya, balon hijau hana, tapi watée meletus balon hijau. Meletus balon hijau, hatiku sangat kacau. Balonku tinggal empat, sedangkan nyang beureutoh kon nyang limong boh bunoe nyang hijau. Tapi balonku tinggal empat, kupegang erat-erat. Berarti peungeut geutanyoe. Nyang tamat nyan hana balon hijau, balon hijau beureutoh keudroe, peue asai peuet boh tinggai balon. Jadi bék tacerita nyang karena lagu sulit. Karena nyang balon nyoe angén di dalam pudek cerita teuma. Buet mangén. Malam nyoe geutanyoe nyang hadir, kita ingin mendengar sejarah Maulid. Peue nyang taharapkan dari mendengar sejarah Maulid adalah beumeureumpok pahala, yaitu pahala yang paling rayeuk yang kita harapkan adalah syafaat daripada Nabi Muhammad. Apa itu syafaat? Pertolongan Nabi di akhirat, baik itu dalam padang mahsyar ataupun yang luar biasa yang sangat geutanyoe harapkan. Andai kata geutanyoe tamong lam nuraka, beu dalam nuraka geujak cok geutanyoe lé Nabi, beu geupeuteubiet geutanyoe, beu geupeusapat ngon Nabi dalam syuruga. Ai droeneuh mi nyang na neuba aneuk miet ci neupeusangap siat, nyang seungab ngon dot neubi dot, nyang seungab ngon di neubi di. Watée neubi dot ngon neubi di, hai tem seungab, neucok neugiduek. Ha? Pané mati manok sama-sama ompung giduek aneuk hana mati. Malam nyoe geutanyoe nyang hadir nyoe bak teumpat nyoe hana mandum geutanyoe meureumpok pahala tajak deungoe maulud, tajak deungoe dakwah, tapi hana mandum geutanyoe malam nyoe meureumpok pahala deungoe dakwah. Neupatéh Tuhan. Ha, sini kala. Jadi na saboh sejarah juga dalam tapeugah cerita Nabi. Sidroe aneuk miet muda jameun. Aneuk muda nyan ibeudôh ijak u Arab, ijak u Meukah, sithon di Meukah. Aneuk muda nyan. Sidroe teungku, sidroe ulama geujak u Amerika, sithon di Amerika. Watée woe u Indonesia, meureumpoklah aneuk muda nyan ngon ulama bunoe. Ikheun lé aneuk muda nyan bak ulama nyan, meunyoe basa geutanyoe di Aceh, "Abu, Abu, nyoe pat." Aneh, Abu, aneh kiban. Rupanya di Arab, Arab itu terkenal dengan Islam yang sangat ketat, yang sangat hebat, yang luar biasa keislamannya. Tapi yang aneh, di Arab nyan na lonte, Abu. Di Arab na lonte. Geuseuôt lé Abu Sang hana mungken. Nyo, Abu. Di Arab na lonte, walau pakai cadar, ternyata lonte di Arab. Lôn ka lheueh lôn kalon ngon mata ulée, Abu. Kheun aneuk muda nyan. Geutanyong lé Abu, "Kah padum na treb ka di Arab?" "Lôn sithon ka di Arab, Abu." Masya Allah. Geuseuôt lé Abu, lôn barô lôn woe di Amerika. Lôn sithon cit di Amerika. Tapi di Amerika yang terkenal dengan kebebasannya, yang semua serba bebas, tapi yang aneh, di Amerika hana lonte kheun Abu. Hana, seuôt aneuk muda nyan. Hana mungkin Abu. Di Arab mantong na lonte, masa di Amerika hana lonte. Beutôi lé Abu. Ha. Lôn sithon ka di Arab, meusidroe hantom meurumpok lonte. Na ka tukon? Karena lôn kujak u Amerika kon kujak seutôt lonte. Ilôn kujak u Amerika kujak seutôt Islamic Center, kujak seutôt Islam, kujak pat nyang na ureueng Islam keunan kujak seutôt. Hana kujak seutôt lonte. Ikah kajak u Arab kon Ka'bah kujak seutôt, ka seutôt lonte, kujak meurumpok lonte. Artinya, manusia itu tergantung pada niat, menurut niat. Jadi, tanyoe nyang hadir malam nyoe menurut niat. Na ureueng malam nyoe ci neukalon, bèk neukalon HP lôn, neukalon u sampéng ngon. Na ka mulai bunoe geumat HP siaran langsung. Siaran langsung nyan langsung mata nyang ka HP nyan. Geujak keunoe, geujak kalon Teungku Wahid, teutrok keunoe lalée ngon HP nyan. Lalée ngon HP. Nyan hinan ikomen lé gob, soe dakwah? Teungku Abdul Wahid. Pat? Batang Rayek. Na ujeuen? Hana. Ih, ka peugah na, nyan ka sampai habéh beuh. Jadi lalée gobnyan nyan, habéh geuwoe dakwah, geukalon teuk na ureueng suka, 700 droe ureueng suka. Kok seunang até geuh. Geupike lé gobnyan keu gobnyan jisuka, padahai keu lôn hai bangai hai. Meunyoe jisuka keu droeneuh kan rumoh droeneuh lôn. Habéh woe dakwah, habéh selesai. Maka tanyoe manusia nyoe ci deungoe, ureueng nyang deungoe dakwah. Tipe manusia nyoe na semacam ôn leubue bahasa Aceh. Nan deungoe mi? Nah, ini kau geupeuleueh api nyang sangat serius. Na manusia tipe ôn leubue. Nyang keudua manusia nyan lagée gapeue. Nyang keulhée manusia nyan bersifat tanah, lagée tanoh. Jadi ôn leubue, sikhat malam simalam, malah simalam jitoh ujeuen ateueh ôn leubue. Singoh beungoh prak ipirang ujeuen tajak kalon bak ôn leubue nyan, meusineuk hana tinggai ié. Rupanya dia tidak bisa menyimpan air. Ôn leubue meunan itoh ié habéh urusan. Ada manusia tipe begitu, lagée nyan. Meunan lheueh tapeugah habéh urusan nyan. Iya nyan kan nyan urusan, laén urusan. Habéh tanaseuhat, habéh urusan. Jadi gapeue meunyoe tacok tatiek lam ié meu-15 menit teungku bulut ié. Tapi ban tapeuduek gapeue nyan keunong angén, ngon ipot-pot angén hana meucéh keunong uroe, co cit ié jih. Berarti tidak bertahan lama. Na ureueng tipe lagée tanoh. Tanoh sigoe itoh ujeuen, 3 buleuen khueng, takueh tanoh mantong na ié dalam. Nyoe tipe manusia nyang gét paleng kureueng. Malam nyoe lheueh neudeungoe dakwah malam nyoe. Habéh neudeungoe malam nyoe, itheun keu mulod ukeue ka jeuet. Nah, mulod ukeue tadeungoe laén lom. Ya. Meunyoe meunan, mudah-mudahan tanyoe malam nyoe paleng ubit tipe tanoh. Maka tanyoe lhée macam, na ureueng saleh, na ureueng salah, nyang keulhée na ureueng saloh. Nyoe nyang toh nyoe, peue saleh, peue salah, peue saloh. Meunyoe saleh, ureueng saleh taat. Toh contoh ureueng saleh, lagée Abu di Paya Pasi. Peue buet Abu Paya Pasi nyan? Hana sapeue pih. Tugaih geuh geuseumeubeuet, geuseumayang. Piôh seumayang pajoh bu, peuleueh pajoh bu, seumayang lom. Habéh seumayang, seumeubeuet lom. Beudôh Abu tamong lé kaluet, teubiet lé kaluet, jak lé haji, geuwoe lé haji, geujak seumeubeuet lé lom. Nyang keu nyan buet, itu saleh. Jadi berkekalan dalam taat saleh. Na ureueng salah. Ya, nyang salah maksiat sabe-sabe. Mulai manyak kon sampai tuha maksiat. Meunyoe bahasa gurée tanyoe bunoe, yoh muda tapiep ganja. Teuka meukawen iék saboh tingkat bak sabu-sabu. Teududoe ka tuha kana cuco-cuco, kana tupi bak ulée, tajak ka meutikui kana tungkat, tapike ka perubahan. Rupanya terot tupi buk lumboi buntut lam tupi. Maka jih na lagée tipe meunoe jih. Na ureueng paleng ubit tanyoe, nyoe sering ulôn tuan sampaikan dalam ceramah-ceramah ulôn tuan. Tanyoe nyoe paleng kureueng lagée boh mamplam, tatamsilkan boh kayée lagée boh mamplam, tanyoe ka göt. Boh mamplam nyan phon iteubiet masam. Rayeuk lom masam. Watée ka manök dalam mantong masam. Tapi watée ka tuha ka mamèh boh mamplam. Artinya ka masak ka mamèh. Malah kamoe tuha-tuha kadang-kadang boh mamplam nyan keuteumon bu baju. Ya, ka peusék boh mamplam keuteumon bu. Artinya boh mamplam na perubahan dalam udép. Dubnan ka gét udép tanyoe. Bék sampai udép tanyoe lagée udép boh limeng tu. Boh limeng nyoe phon teusét bak mai kon masam. Rayeuk lom masam lom. Manök dalam mantong masam. Ka tuha, ka lijée, ka leumiek mantong masam. Nyang habéh gura tadée ka jeuet keu boh asam sunti, ka putéh tasak lam guni mantong masam di boh limeng limpak. Beutôi putih ni de udép. Artinya na ureuëng lagée nyan. Sampai tuha hana perubahan. Paling kureueng tanyoe, tuha tanyoe ka na perubahan. Meunyoe cerita bunoe Pak Camat cerita gurée tanyoe tentang narkoba. Droeneuh mina na jeupeue narkoba. Uta narkoba. Ha? Narkotika? Aneh na. Paling kureueng ureuëng nyang keu aneuk tanyoe meunyoe ka keunong narkoba. Narkoba itu nari kolor bapak. Awak tu di luwa ya. Ureuëng seumalée-seumalée ureuëng chik, gara-gara ipiep nyan, gara-gara imeu'en chik, bini tu keu ka malée, bai drop keu ka teupo ya, teuh ya. Nyang yak cok ya ya. Ijeupeue lé ureuëng gampông, maka ya gei sut di luwa geutanyoe. Itulah narkoba, nari kolor bapak. Ka, meunyoe meunan nyang keudua bunoe, pertama saleh, keudua salak, nyang keulhée salôh. Salôh nyoe sigoe-goe sapeue jih. Ya, nyan thang roh geutanyoe lam kawan nyoe. Di ureuëng salôh nyoe meunoe jih mi. Na ureuëng tajak u meuseujid, trok u meuseujid. Geumeuratéb di meuseujid, teungku, teubiet mata. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Ban teubiet u meuseujid. Watée geujak ngon Swallow, watée geuwoe ka ngon Mirado geuh. Tanyong lé peurumoh geuh, "Soe silop neusok?" Ban geuh silop, "Oh, salah." Meutuka, meutuka. Swallow ngon Mirado meutuka. Iji biasa meutuka nyang saban-saban. Meunyoe silop, Swallow ngon Swallow, Mirado, Mirado, Apache ngon Apache, lagée meutuka moto. Moto Fortuner ngon Fortuner meutuka, warna itam sabe-sabe itam. Meunyoe Pajero Sport sama-sama Pajero Sport. Meunyoe Innova sama-sama Innova, Avanza sama-sama Avanza. Ban tateugon gunci teuhah pintoe moto gob, tatarek tatamong u dalam. Ban taba trok tiga rau, ta eu peukateun dalam, oh kon na talong. Nyang keu meutuka. Jadi nyang saban. Ha, nyoe nyang aneh, Pajero Sport ngon moto meu tulak meutuka. Nyang keu Pajero Sport ngon moto meu tulak nyan pelecehan seksual. Buka. Hadirin yang berbahagia, bercerita tentang Maulid Nabi, tapi lôn tuan menunggu karena Maulid di Aceh. Sebenarnya bercerita tentang, tacerita tentang Maulid nyoe menyangkut dengan keimanan. Menyangkut dengan, bahkan menyangkut dengan keimanan. Aci na umi? Rukun iman na tinggai teman-teman? Ha? Hati normal. Rukun iman yang pertama, amantu billah wa bima qalallah. Patéh keu Allah dan tapatéh peue nyang geuyue dan geutham lé Allah. Nyan iman pada Allah. Han sah tameuiman keu Allah meunyoe hana tameuiman keu Rasul. Meunyoe meunan nyang keudua na amantu bir rasul wa bima qala rasul. Bèk-bèk yuk-yuk pèm-pèm nyang kan. Kan? Jadi patéh keu Nabi, amantu bir rasul wa bima qala rasul, patéh keupada peue nyang geupeugah lé Nabi dan tapatéh peue nyang geutham lé Nabi. Jinoe meunyoe keu Nabi nyan beutapatéh, kiban cara tapatéh keu Nabi? Ha? Bèk karu nyak, bèk karu nyak. Ni nyang paih poh 12 watèe tadakwah. Maka bah gurèe beuna poh 3 geuyue piôh. Nyang poh 12 watèe jeuet paih poh 3 tapiôh. Tambah deungon awak nyan. Kan? Tapatéh keu Nabi, baru cara tapatéh keu Nabi nyang peurtama beutapatéh na Nabi lé. Meunyoe Nabi han tapatéh na, kiban cara tapatéh keu Nabi? Maka maulid, kullu mauludun, kullu mauludun yuladu alal fitrah. Tiap-tiap anak yang dilahirkan, maulud, anak yang dilahirkan. Maulid, maulid nyan anak yang dilahirkan. Tasambong ujong maulid Nabi, artinya Nabi dilahir. Ha, meunyoe meunan maulud Nabi, Nabi lahé. Meunyoe sidroe ureueng beungéh keu lahé Nabi, keu maulud beungéh. Meunyoe beungéh keu Maulud, artinya beungéh keu lahé Nabi. Ban beungéh keu lahé Nabi sama dengan keu Nabi beungéh lom. Maka ureuëng nyang beungéh keu lahé Nabi murtad, Bu. Murtad, hana mayang-mayang jih. Jadi Maulud nyoe kon meu'en-meu'en. Maulid ini bukan hanya sebuah tradisi. Maulid ini bukan adat, tapi Maulid ini menyangkut dengan keimanan. Ureuëng han patéh lahé Nabi beungéh keu Maulud murtad. Maka meunyoe cit ka Maulud sang lôn tuan rasa cit hana payah peugah lé. Trok bak aneuk miet ban lahé, taceurita lahé Maulud Nabi patéh. Tapi meunyoe na geutanyoe nyang ka tuha uroe nyoe, ka leupah jak u luwa nanggroe, luwa Aceh lom, woe keunoe hana patéh Maulud, nyan cukup parah ureuëng. Cukup parah ureuëng nyan. Keu Maulud Nabi beungéh, sama dengan beungéh keu na. Ya, ka hanjeuet Maulud dengan alasan Nabi hantom pernah geupeubuet, sahabat hana pernah geupeubuet. Han. Allah Ta'ala neupeugah dalam Al-Quran, "Innama yakhshallahu min ibadihil ulama." Nyang paleng yo keu Tuhan, neupeugah lé Allah dalam donya nyoe adalah ulama. Ureuëng nyang na geuakui lé Allah ulama. Maka Nabi neupeugah, "Al-ulama'u warasatul anbi." Ulama waréh Nabi. Nyang aneh nunggu, neukheun lé Nabi Muhammad, "Al-ulama'u ummati kal anbiya Bani Israil." Nan deungoe lé. Hana rab até. "Al-ulama'u ummati kal anbiya Bani Israil." Ulama umatku, kata Nabi Muhammad, itu sama titelnya seperti nabi-nabi para Bani Israil. Meunyoe meunan Teungku uroe nyoe, lôn tanyong bak droeneuh. Abu Paya Pasi bak droeneuh nyoe ulama? Nyoe. Nyoe dubnoe ramé ureuëng geuseuôt nyoe. Na sidroe ureuëng geuseuôt? Kon, berarti sidroe geutagai mungken. Ha, kan? Nyoe taeu nyang umumnya. Abu Lhok Nibong nyoe ulama? Apa yue deh, Abu Kuta Krueng ulama, Abu Mudi ulama, Walid Nu di Samalanga ulama. Alheuh nyan tapeuék Abuya Muda Wali di Aceh Selatan ulama, Abu Lamno, Abu Teulimum kan? Abu Paloh Gadeng ulama, Abu Wahab Matang Peureulak, Allahummaghfir lahu ulama, Abu Keunirè, Allahummaghfir lahu ulama, Abu Keurulintang ulama, ubena ulama nyoe, Abu Keudè Dua kan? Dua manusia Maulud. Itanyoe meunoe. Tanyoe ban tajak bak saboh khauri gob ibeuet sikaméng. Saat nyoe lôn tuan Teungku aneh watée trok keunoe gurée gamoe geubeuet sab ban geubeuet geupeugah nyoe kuah beulangong. Ata masakan Banda Aceh. Lôn pajoh aju. Tanyoe tajak bak khanduri gob nyang bék tatanyong gob teumagun. Ban ibeuet sikaméng tatanyong na neuboh campli, na neuboh boh halia, na neuboh bawang, na neuboh bawang, na neuboh bawang putéh. Keupeue tatanyong nyan khauri gob. Tugaih geutanyoe trok bak khauri tahak babah taun. Meunyoe ék taun, taun. Ha ék taun, ék alét man. Kadang tanyoe cit sidroe teudarah tinggi, bék tapeuhareuem gob tagun sikaméng, bék tapeuhareuem sikaméng gob. Tanyoe sagai asam urat hanjeuet keunong keurupuk mulieng, igob ôn-ôn jeuet ipajoh. Tanyoe sagai asam urat hanjeuet keunong boh reuteuk, bék tapeuhareuem ureuëng pula boh reuteuk. Idroeneuh kadang hanjeuet pajoh keurupuk mulieng, hanjeuet sikaméng, hanjeuet. Idroeneuh nyang jeuet pajoh cit tiang listrik kicok. Nampông dalam peugah. Artinya meunoe, ata ka lheueh geutagun lé ulama. Ulama meuploh thon lam dayah. Sampoe uroe nyoe hana geuteubiet-teubiet lam dayah. Geukhauri mulod, ka trok awak lawét nyoe na janggot saboh reugam, pakai surban, hanjeuet mulod kaya lét meuh. Ilong alah teungku dak meukée polisi cit bak ulée kutimbak. Nah, meunan. Meunyoe meunan cerita Maulud nyoe Teungku menyangkut dengan keimanan. Bercerita tentang keimanan, sini ulôn peugah cerita iman beuh. Nyoe tapeugah panyang. Sebab maté nyoe nyang penting beuseulamat iman. Ureuëng meuiman geupeugah lé Nabi, saban lagée tacok eungkot lam ie. Tacok eungkot lam ie Teungku. Tapeuteungoh u darat. Watée trok u darat, imeulawan-lawan di darat. Tacok eungkôt nyan, tatiek lom lam ié. Watée trok lam ié eungkôt nyan susah peue seunang, eh? Seunang. Pakon seunang? Karena ié teumpat eungkôt. Meunyoe meunan tanyoe na posisi droe maséng-maséng, Bu. Eungkôt galak jih keu ié. Hai, tacok keubeue saboh mata rayeuk taba bak binéh kubang. Na payah kheun bak keubeue dipersilakan pak keubeue lôb lam kubang. Adak hana tapersilakan keubeue teutap ilôb lam kubang. Pakon? Karena kubang nyan teumpat keubeue. Meunyoe meunan na teumpat droe maséng-maséng. Hai, bui pat teumpat jih? Bui lam uteuen, Bu. Meunyoe meunan bui teutap lam uteuen ilông, Bu. Ka, tanyoe ureuëng meuiman, Bu, na teumpat droe teuh. Teumpat ureuëng meuiman meuseujid, tatrok meuseujid teunang nyaman di meuseujid, meurasa seunang di meuseujid. Teumpat ureuëng meuiman bak teumpat ibadat, bak nyang na zikir-zikir tatrok ban trok meunan subhanallah, subhanallah, teunang até teuh. Teumpat ureuëng meuiman bak dakwah, tatrok bak dakwah galak bak dakwah. Ini teumpat droe. Tapi ci mupakat matang rayeuk nyoe. Tamupakat geutanyoe inoe tagunci pintoe rumoh mandum. Tagunci rumoh mandum ku. Tamupakat ban saboh gampông talét bui saboh. Lét bui ramé-ramé, deungon tabuka pintoe meuseujid, tapeulôb bui lam meuseujid. Ék camong? Ha, pakon? Meuseujid kon teumpat bui. Pat cit teumpat bui? Lam uteuen. Meunyoe meunan ureuëng han tem seumayang, tapakat jak u meuseujid, saban ngon tapeulôb bui lam meuseujid. Ureuëng hana beuet, teungku tapakat jak u dayah, tapakat jak bak beuet, teuma nyan. Nyang meunyoe bit teuikat jaroe, teuikat aki, tantri u dayah. Stroke. Inan ju muprek-prek, igoe laén ngon darah tinggi, stroke jih darah rendah, pih stroke. Mana? Maka hadirin yang berbahagia, na teumpat droe masing-masing. Ka cerita, yoh galom lôn peugah keu cerita lahé Nabi, lôn peugah keulebihan gampông nyoe, bacut jih. Ya, nyoe ka galom pernah neudeungoe kan? Nyang habéh gurah droeneuh ka tinggai inoe mata rayeuk nyoe. Tapi hana teupeue keulebihan gampông. Ilôn ban trok nyoe lôn teupeue keulebihan gampông. Mat droeneuh peugah rekayasa di bukon dalam kitab. Dalam kitab. Peue keulebihan gampông nyoe ci neukalon. Watée donya nyoe phon geupeugah lé Allah, phon-phon that geupeugah donya nyoe nan teumpat geupeugah di Meukah. Di Meukah nyan pusat donya. Maka bak geupeuduek Ka'bah nyan timang bak teungoh donya. Ka'bah peuet sagoe. Andai kata na manusia icok taloe jiikat ban peuet boh sagoe, ihu timu, ihu barat, utara, selatan, nyan Ka'bah paih bak pusat donya. Nyan hinan geupeugah donya lé Allah di Meukah. Jadi watée geupeugah donya nyoe, phon geupeugah donya nyoe, donya nyoe lagée keuboh ié tu. Lagée keuboh ié. Peureuséh that lagée tanyoe plé rinso lam meusén cuci, meukeuboh meunan. Maka geuboh nan dalam Al-Quran Bakkah. Bakkatun mubarakah. Apa itu Bakkah? Keuboh. Buih. Di donya nyoe dudoe treb bak treb, kreueh, kreueh, kreueh. Watée kreueh baru jeuet lagée nyoe. Na proses. Sebagaimana proses manusia. Manusia geupeugah lé Allah Taala dari segumpal air mani. Dari segumpal air mani akhirnya menjadi segumpal darah. Dari segumpal darah akhirnya menjadi segumpal daging. Watée ka jeuet keu segumpal daging, dudoe baru geupruh roh lé Allah. Itulah baru dinamakan manusia. Rupanya hadirin yang berbahagia, watée jeuet donya nyoe kreueh, watée dudoe ka kreueh, sehingga Allah geupeugét manusia. Watée geupeugét manusia nunggu, rupanya dudoe ka ramé-ramé trok ureuëng meutamon, ka ramé ka jeuet, ka ramé-ramé. Watée ka tidong bangunan-bangunan geubalek nan dari Bakkah itu menjadilah Mekkah. Apa arti Mekkah? Mekkah adalah kota. Jadi watée ka ramé ureuëng nyang geuboh nan kota. Pakon Matang Rayeuk, Matang Bungong han tadakheun, pat tinggai kota Matang Rayeuk. Pat tinggai Matang Bungong hana kheun. Pakon hana ramé ureuëng. Man malam nyoe ramé, ramé siat jak deungoe dakwah. Habéh nyoe untuk kon teungku dong tinggai gata. Nah, hana iduek bangunan-bangunan rayeuk lom, tapi watée ka iduek bangunan-bangunan rayeuk toko-toko, nyan pat tinggai kota Idi. Ya, ka Idi deh. Pat tinggai kota Lhokseumawe, pat tinggai kota Peureulak, pat tinggai, ya, kota Bireuen dan sebagainya, kota Banda Aceh. Nyan watèe ka ramé. Rupanya di balik nan geuboh nan kota Mekah, kota Madinah dudoe. Rupanya meunoe. Watèe phon-phon neupeugah lé Allah donya nyoe geupeugah Ka'bah. Jadi Ka'bah nyan ka awai na masa Nabi Adam kon, Nabi Adam ka neujak haji. Tapi di masa Nabi Allah Nuh dihantam banjir besar, watèe ié raya Ka'bah nyoe geupinah lé Allah. Watèe di masa Nabi Allah Ibrahim, Allah neupeurintah keulai Nabi Ibrahim. Ibrahim, na lôn ya Allah, beudôh jak bangun Ka'bah keulai. Beudôh Nabi Ibrahim geujak lah beserta Nabi Ismail. Neukheun lé Nabi Ibrahim, "Ya Allah, ada apa Ibrahim?" "Hana lôn tupat lé pondasi Ka'bah ya Allah. Kalon u langèt." Geuyue kalon u langèt. Na awan hitam meutamon, seutôt awan nyan, ijak awan. Ijak awan nyan trok bak pondasi Ka'bah dasar droe, rupanya ibeudôh cahaya. Maka Allah neupeurintahkan Nabi Allah Ibrahim dan Nabi Ismail bangun Ka'bah. Teungoh neubangun Ka'bah nyan, Allah neukheun bak malaikat, "Wahai malaikat, tacok sineuk aneuk batèe nyang na dalam syurga, tajok bak Ibrahim tapeuduek bak sagoe Ka'bah." Yue peuduek bak sagoe Ka'bah. Batèe nyan geuboh nan Hajar, peubuet aspal nyoe. Jadi meunyoe hanjeuet neudeungoe, hanjeuet neuteuôt, neupreh gob teuôt. Hajar aspal. Tam tadeungoe. Hajar Aswad. Batèe Hajar Aswad. Hai mi, aci neu udép tanyoe nungku, mandum meukaitan deungon batèe. Jadi dalam ibadah geutanyoe pun ada kaitan dengan batu. Nyang Ka'bah nyan batèe, Hajar Aswad, ureueng jak cum Hajar Aswad nyan batèe. Jadi ci neukalon, udép tanyoe nyoe meukait ngon batèe, sidroe ureueng inong nyang na di Matang Rayeuk nyoe ceurita jameun. Pakon neuceurita ata jameun Teungku? Meunyoe hana taceurita ata jameun, hana ata jinoe. Sidroe ureueng inong melahirkan, meunan melahirkan, setelah melahirkan, dudoe Teungku geumita aneuk batèe sineuk. Geumita aneuk batèe ubé boh u nyoe Teungku, geutot batèe nyan. Karena ureueng inong lheueh melahirkan, lakèe meu'ah, pruet geuh ka keundo, ka raya, ka meuthok-thok. Geutot batèe nyang seuuem nyan geubalot ngon ôn lawak, geubalot ngon ija-ija andok brok, sehingga geucok, geupeuduek watèe ka gèt, meuhi pusam-pusam geupeuduek bak pruet. Nyan ureueng inong madeueng, keunan keuh? Nya kan? Nya madeueng. Madeueng, jarang ureueng inong. Ureueng agam, bahasa Indonesia? Madang. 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 Madeueng, madang. Nyang meunyoe phon ka salah sampai habis salah. Serius. Nyan aku pikir lé keubeutôi, ya, cit salah tu. Ka. Sidroe ureueng inong geumadeueng geupeuduek batèe bak pruet. Ureueng inong jameun. Uroe nyoe hana lé, hana peuduek-peuduek lé batèe, hana meu-eu lé peuduek batèe, kana gosok listrik. Tinggai culok cok peuduek ju bak pruet, that maté keudroe. Meunyoe hana maté gosok, maté ureueng tu. Ka, ci neukalon udép tanyoe mandum ngon batèe. Sidroe ureueng inong ban lahé aneuk miet ka ngon batèe. Tabeudôh tajak bak dapu jameun. Bak dapu, bak tapeuduek kanan, peuduek beulangong, yoh gohlom na kompor gas, gohlom na hok. Ya kan? Na batèe lhèe neuk ateueh dapu, geuboh nan batèe silungkée. Awak agam bahasa Indonesia. Dia silungkée. Udah nyang malong. Madeueng, madang, silungkée, silungkai. Ya, kena bahasa Indonesia ada lah. Tuléh bak koran ni, tu orang baca apa tu. Ka, sidroe ureueng, na batèe silungkée. Alèh nyan tanyoe tapajoh bu beuna kuah. Kuah nyan kan beuna asam. Asam nyan pih tapéh ngon batèe, yaitu batèe mu. Anak peue ni, peue ni. Haji. Ka, batèe mupéh, batèe. Kamoe agam, meujak u blang, meujak u glé, meujak u lampôh, muba cangkôi, muba parang, muba babat, muba sikin, beutajam parang, beutajam babat, sikin, cangkôi, peue na batèe cit, batèe masa. Anu pokoknya. Ka, ka ureueng ka pre-pre. Pre dong model-model nyan. Kilung bangai pada awak tu. Batèe masak. Tapeugah rumoh beuna batée, batée koral, batée kerikil, batu bata, batée. Kamoe agam, na sôk incin, bak incin nyoe pih beuna batée. Ureuëng nyan cit sibok keudeh. Ureuëng matang bungöng ka, ureuëng matang rayeuk, beudôh na nyang model peubloe kaméng-kaméng jak u Meulaboh keudeh jak mita batée giok. Ya, meunan ka 3 minggu ideh Meulaboh mita batée giok, ban puwoe troh keunoe, asah 3 uroe ya sah. Watée jikeureumeung-peujeuet keu batée incin ka kon giok, solan. Peugah lé awak asah, "Oh, solah nyoe bang." Oh, mamu pèt-pèt, woe rumoh karena ka habéh kaméng-kaméng peubloe bak jak bloe batée incin, beungéh ngon peurumoh, geutumbok peurumoh, rupanya pertama itu biet kon solah. Batée. Ka. Alèh nyan na ureuëng geutreun lam krueng buet geujak kut batée. Uroe geukut batée, peuteungoh batée, peubloe batée, nyang habéh tapike malam geuduek bak keudè kupi bak pos jaga geupèh batée. Pua, 6, 3, 1 kah, 1 kèe, 4 kah, 4 kèe. Ka pèh-pèh batée, pluk maté geuh. Ban maté bak ulèe sineuk, bak aki sineuk, iseutôt lom lé batée. Neuk sampai maté iseutôt lé batée. Oh, teukeudi singoh tamong syeuruga, meureumpok ngon batée Hajar Aswad. Nyan. Oh, tamong nuraka, asoe nuraka, waquduhan nasu wal hijarah. Asoe nuraka adalah manusia ngon aneuk batée. Itu bak lam nuraka, aneuk batée. Meunyoe meunan hana putôh hubungan. Dalam ibadah geutanyoe na meunyangkot ngon batée, Ka'bah itu batu dan Hajar Aswad. Hai mi. Batée Hajar Aswad sebenarnya hajar batu, aswadun bersangatan hitam. Sebenarnya batée nyan kon hitam. Batée nyan dasar droe putéh that-that, putéh that-that. Pakon jeuet keu hitam? Di saat manusia jak tawaf, icôm batée nyan. Watée tacôm batée nyan, batée nyan na semacam keukuatan magnet. Watée tacôm jih itarek bak tanyoe, itarek. Beutôi lé ureuëng nyang com, lôn baru kucôm hana itarek keu lôn gob. Itarek lé ureuëng lam luwa. Ya kan? Kan itarek tanyoe, puta cit itarek, itarek dosa nyang na bak tanyoe. Jadi Hajar Aswad nyan nyoe tacôm jih teungku dosa tanyoe iseudot mandum abéh icok keu jih. Berarti tanyoe setelah mencium Hajar Aswad, lagée lahé bak ma diputéh glé. Nyan, neukalon. Rupanya dosa manusia icok lé batée nyan, maka batée nyan berubah menjadi hitam. Berarti dosa itu hitam. Dosa hitam. Meunyoe meunan pahala putéh. Ya. Nyang keujeuet ada ileumèe terbagi dua, na ileumèe hitam, ileumèe putéh. Ileumèe hitam ku hana goe jih. Peuraya pruet gob. Inoe teuh peuraya pruet peurumoh gob, urusan tanyoe jak peuraya pruet peurumoh gob, padahai na lakoe droe bai peuraya keudroe. Peucre gob, bai pakai keudroe, meucre keudroe, keupeue urusan nyoe dak peucre gob. Itu ilmu hitam. Maka ileumèe putéh teungku beda. Ileumèe putéh seumeubeuet, meusti lagèe seumeubeuet, kalau lagèe teungku peugöt balèe bintéh-bintéh hana. Aku na ju beuet ju malam, jak ju beuet di meuseujid tameurateb, la ilaha illallah. Teukeudi hana lé balèe lam rumoh, buka pintoe-pintoe, tamong ju beuramé na. Inan tabeuet itu ilmu putéh. Tapi beda ngon ileumèe hitam. Ileumèe hitam nyoe musam-musam. Ha, kunci pintoe keue buka, tamong rot dapu teungoh. Peuleueh lampu-lampu tamong dalam meurateb. Ai, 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 bèk deungoe gob, puta tapeulaku. Nya, meunyoe meunan ku dosa itu hitam. Singoh di akhirat, batée Hajar Aswad nyoe geuboh lidah, hai Tuhan. Geuboh lidah, geuboh mata, dan batée Hajar Aswad nyoe akan jiék saksi kepada ureuëng nyang pernah com jih lam donya. Ya Allah, si pulan pernah com lôn, si pulan pernah com lôn, si pulan pernah com lôn, ya Allah. Ureuëng nyang jiék saksi batée nyan mi meutuwah mandum tamong dalam syuruga. Masya Allah. Ya, ni kan. Rupanya watée neupeuduek bak Hajar Aswad bak sagoe Ka'bah. Ka lheueh neupeugöt Ka'bah lé Nabi Allah Ibrahim. Allah neukheun, "Ih, droeneuh ka hana neupeu talôn peugah, kan? Neupeu lé?" Hana neupeu. Ka mumang. Nyang lôn peugah kan, na teumpat nyoe keulebihan gampông nyoe tu. Jadi na teumpat dalam donya nyoe tu, na nyang ibeudôh cahya teumbus ban tujoh lapéh langét. Teumbus ban tujoh lapéh langét. Di antaranya, yang pertama itulah Ka'bah. Na teumpat hinoe di gampông tanyoe cahya ibeudôh teumbus ban tujoh lapéh langét, sama seperti Ka'bah. Nyoe nyang lôn keumeung Ka'bah droen. Tapi tidak bisa dilihat oleh manusia. Nyang na deuh kalon tok malaikat. Sebab Allah Taala meunoe peugah, na nyang deuh kalon malaikat, han deuh kalon manusia, han deuh kalon binatang. Na nyang deuh kalon lé binatang, geupeugah lé Allah, han deuh kalon lé manusia. Na nyang deuh kalon lé manusia, han deuh kalon lé binatang, peugah lé Allah. Contoh, manok keunan sigoe-goe manok i likot rumoh tanyoe, manok-manok agam keunan. Biasa manok teuidong ikut. Tapi na saboh uroe teungku manok idong ulèe meutikui meukrok-krok. Ta-eu teuh manok nyan sang keunong peunyakét manok nyan. Rupanya bak meukrok-krok, tabeudôh tajak cukai, buah ibeudôh, teungku bru iplueng manok nyan keunan. Nah kan? Pakon manok nyan lagèe nyan? Rupanya manok nyan deuh ikalon po keuneuk meuninggai. Deuh ikalon lé manok, po keuneuk meuninggai. Teuma han jeuet ipeugah. Pakon han jeuet ipeugah? Meunyoe jeuet ipeugah, awai meuninggai jih ngon po. Meusti jeuet ipeugah manok nyan, "Droeneuh dua uroe teuk, kutoh di po kah eunteuk seupôt." Na nyang deuh ikalon lé manusia, tapi han deuh ikalon lé binatang. Contoh, na ileumèe kasyaf geupeugah lé Allah. Na tom deungoe? Hai na. Ileumèe kasyaf nyoe geupeugah lé Allah. Sidroe ureueng nyang ka le desya ngon Tuhan, disaát geulakèe amphon bak Allah, geupeuamphon desya lé Allah, bisa kasyaf, apalagi ureueng nyang hana meudesya. Ureueng nyang le desya geupeuamphon desya bisa kasyaf, apalagi ureueng nyang hana meudesya. Toh contoh kasyaf. Lagèe contoh Abu Ibrahim Waila. Na tom deungoe Abu Ibrahim Waila, gamba na kan? Ka na lam langat, lam rot gampông ka na dum. Abu Ibrahim Waila tu pernah bak saboh uroe bak keudè Meulaboh. Geujak bak keudè Meulaboh, geucok gapu sikrek bak jaroe. Gapu tuléh, geumat geutuléh, geuceue bak bintéh keudè. Bak toko Meulaboh, sab, geuceue garéh. Garéh nyan lagèe teupeubeuneung teupat. Garéh nyan. Rupanya na padum uroe keumudian, iék ie raya. Watèe iék ie raya, paih éh garéh Abu tarék nyan. Hana leubeh hana kureueng, berarti Abu awai kon ka geuteupeue, nyan kasyaf. Contoh nyang laén, Teungku Chik Tanoh Abèe jameun di Aceh. Teungku Chik Tanoh Abèe keu kiamat ka muphom geuh. Keu kiamat ka geuteu'oh Teungku, walaupun hana meujan tanggai, tapi geupeugah teuk na tanda-tanda kiamat. Maka dalam nazam Abu Teungku Chik Tanoh Abèe na nazam kiamat. 10 nyang rayeuk tanda kiamat. Ka meunan? Ha, bak 10 nyang rayeuk nyan biasa na ureueng carông-carông hafai tanya. Di antaranya geupeugah lé Teungku Chik Tanoh Abèe, watèe neuk kiamat keudè teudong meubanja lam gampông. Keudè lam gampông teudong meubanja. Sini kalian ureueng nyoe keudè kok jak. Malah na keudè nyang idong, na nyang keudè jak-jak pat luwa. Uroe nyoe lam-lam blang ka idong kafe tu. Ban ta-eu kafe, kafe, kafe. Padahai blang-blang ureueng Islam, tapi teumang dong kafe. Keudè meubanja. Aneuk nyan seuréng tutong. Tutong sagoe nyoe, tutong sagoe jéh, piôh sinoe, tutong keudeh, barô dua uroe seungab, ka tutong keudeh, ka trok lagèe Teungku Chik Tanoh Abèe keuh. Aneuk nyan di antaranya lom geupeugah na prang saudara, kan ka trok kan? Tanyoe kali teurasa kan? Uroe jéh TNI lawan TNA. Ha, Pak Kapolsek lawan Panglima Sagoe. Watèe teumimbak, blah ranoe TNI ureueng Islam, blah radeh TNA ureueng Islam. Nyang gurau watèe timbak noe, "Allahu Akbar!" Tum! Itu blah radeh, "Walillahil hamd." Ternyata itu pun sudah apa yang diprediksikan oleh Teungku Chik Tanoh Abèe sudah terbukti. Itu namanya kasyaf. Jadi kasyaf nyan Teungku geuteupeue 100 thôn ukeue keuneuk keujadian ka geuteupeue. Itu namanya kasyaf. Tanyoe uroe nyoe kon kasyaf, kacok. Pat beda kasyaf ngon kacok? Kasyaf geuteupeue ukeue, kacok watèe keujadian baru geuteupeue. Pluk icok apapku. Nah, nyan kacok ukeue. Ka? Meunyoe sidroe ureueng nyang berdosa bisa kasyaf, apalagi manusia yang tidak berdosa. Kira-kira lam gampông tanyoe nyoe, lam kawan tanyoe, na ureueng nyang hana meudosa? Hana? Hana? Sering that takheun nyan, tidak ada manusia yang tidak berdosa. Salah. Kôb jai malam nyoe ureuëng hana meudosa lam kawan tanyoe. Andai kata hana awaknyan malam nyoe, itreun geulanteue teungku mandum tidak. Awak deungoe dakwah meusigoe ngon tukang dakwah ita. Untông na ureuëng hana meudosa kôb ramé lam kawan tanyoe teungku. Beuneupatéh talôn peugah. Ureuëng nyang hana meudosa tingkatan malaikat, maka na malaikat sajan tanyoe. Malaikat jih kon malaikat nyang deuh takalon ngon mata. Siapa mereka? Ya, keunoe eu nyang deuh. Nyang lam pangkée nyoe, lam leumueng nyoe, aneuk-aneuk manyak ubeuet nyan na dosa? Ucit bunoe neupeugah hana manusia dosa. Kok sulet akai. Ternyata cukup ramé ureuëng nyang hana meudosa. Aneuk miet ubeuet-ubeuet nyoe teungku. Maka watée keuneuk kiamat singoh ureuëng ka beu melahirkan hana lé aneuk miet. Bahwa watée aneuk miet ka rayeuk mandum, mandum meudosa. Hana lé ureuëng hana meudosa. Nyan keuh geupeuék bala Tuhan. Nyan keuh barô kiamat. Maka hadirin yang berbahagia, uroe nyoe mantong na aneuk miet nyoe, aneuk-aneuk nyoe hana meudosa. Maka aneuk miet nyang hana meudosa nyan bisa kasyaf keupada lé Allah. Kiban cara kasyaf awaknyan cit neukalon keunan aneuk miet bunoe. Sidroe ayah, ini contoh, sidroe ayah inoe di gampông tanyoe teungku mengajar keudeh u Idi. Mengajar u Idi. Tiep-tiep beungoh keudeh bak sikula u Idi, bak SMA Idi. Asai geubeudôh beungoh lheueh seumayang suboh geumanoe-manoe, watée keuneuk beurangkat geucok aneuk siat, peue teuh honda jak peumeu'en keunan. Ban ngon honda bloe kuéh-kuéh dudoe jok bak ma. Watée geujok bak ma dudoe ka geudada lé ayah. Dada, dada. Dada lé aneuk, dada. Geukheun lé ma, kiss bye, kiss bye. Peugah lé aneuk, muah. Habis bye. Rupanya teungku tiep-tiep uroe lagée nyan. Bak saboh uroe, watée keuneuk beurangkat, aneuk geuh han item. Han item iklik, tapi aneuk nyan ilakée seutôt. Ilakée seutôt ayah, ayah, ilakée, geubloe kuéh lé ayah, geubeudôh geucok lom geuba jak peumeu'en lom, geujok lom bak ma, mata iklik. Iklik mata ilakée seutôt yah. Geukheun lé ayah bak ma, ka peutamong u dalam. Cok lé ma geutarek aneuk usah, geutarek bak ayah, peutamong u dalam. Teungoh geutarek nyan, jitarek jilbab ma. Rupanya iteumeung klok muka ma. Watée jiklok muka ma, cukup meugaréh lhée krek ukée nyoe mirah ka teuplok muka ma. Idi ma barô ka cukup gét geujaga muka, cukup beudak bak online geupeusan. Rupanya ka iteumeung klok lé aneuk, la ilaha illallah, aneuk nyoe pakon bunoe, ya Allah, ka teubiet darah-darah. Pakon aneuk han ka teungab, geubeudôh ayah geucok honda, geubeurangkat ban geuteubiet paih nyang pat bak galon nyan, bak galon di seuneubok buku, muku nyan teungku. Itajoe moto 300 saboh, buam, ipok yah imuprek-prek ngon meuninggai yah. Rupanya aneuk bunoe nyang iklik bunoe teungku, ineuk peugah bak ayah, "Ayah, bék neujak ayah, bék neujak ayah, 300 ka trok bak Kapolres Idi." Ipreh droeneuh bak galon, "Ayah, bék neujak ayah." Nya, rupanya aneuk bunoe ka iteupeue, han jipeugah. Pakon han jipeugah? Andai kata jih ipeugah, nyan meunoe peugah Tuhan. Nyan jih iteupeue han jipeugah. Geubalek Tuhan, watée ka jeuet ipeugah, geubalek han iteu. Tanyoe ka jeuet tapeugah kan? Han tateupeue. Aneuk miet iteupeue, han jipeugah. Pakon geupeugah meunan Tuhan? Andai kata iteupeue jeuet ipeugah, leubeh reuloh lom. Ancô. Meusti iteupeue jeuet ipeugah. Aneuk manyak bék ôk nyang bék-bék nan teungku ban teupuwoe sa u rumoh. Meunan geuwoe yah, ibuka rahsia yah. Ikheun bak mak, "Mak, mak, tanyoe ka na mak saboh teuk." Ayah meunoe kok trép peugah haba ngon inong nyan. Ideh di pajoh bu lom beusama. Nyan tujok péng lom 200. Kamu tukar nombor yah WA lom. Bukan, bukan, bukan. Mau kau kurang ajar. Habis peugah mandum nyoe. Teuh ibuka rahsia ma. Ayah, ayah, mak tanyoe pih karap na apak saboh teuk. Simalam beungoh geuklam geu-inbox, geutuléh nyoe, nyoe, nyoe. Habéh ipeugah mandum, habéh. Han teupeue habéh. Meunyoe ka ibuka rahsia ayah, ibuka rahsia ma, ya aneuk miet nyan teungku nyan cok listrik keu lam cok jih meuculok lam punggong jih diculok. Maka geubalek Tuhan watée ka jiteupeue han jipeugah, watée jiteupeue han jipeugah, watée ka jipeugah, hana lé jiteupeue nyan kasyaf. Ka, meunyoe meunan teungku malaikat deuh kalon cahya nyang teumbus ban tujoh lapéh langét. Ka, nyang peurtama Ka'bah. Nyan ceurita keu Ka'bah. Singoh watée kiamat, nan deungoe mantong ni. Ilôn hana trép lôn peugah haba. Nyan hai lôn, meulôn dong hai li. Nyoe malam nyoe lôn peugah bak gurèe meunoe, hom kursi neuseudia saboh. Peugah lé awak nyan meuhi tuha that, ku adak tuha, aku tuha. Nyan lah kursi kulakèe dak mahal cit kulakèe kasô. Ka? Watèe kiamat, singoh geucok Ka'bah geupinah lé Tuhan. Suab geupinah Ka'bah. Pakon geupinah Ka'bah? Karena Ka'bah itu Baitul. Apa Baitullah? Rumoh Allah. Geupinah rumoh geuh lé Allah. Siap geupinah rumoh Allah. Ci neueun teuk lam gampông tanyoe na nyang na rumoh Allah tu. Geupinah Ka'bah baru kiamat. Jadi watèe di saat kiamat. Iza zulzilatil ardu zilzalaha. Dunia ini diguncangkan dengan guncangan yang maha dahsyat. Uroe nyoe bèk ôk meugok-gok, hi, kuat gempa, ku nyam ramé-ramé cok HP tuléh, gempa. Preh, jenguk, keunan thona komen. 15 menit nanti dah. Pat, itu dah. Petang bungong. Pusat jih pat. Pusat Bantar Labu. Pusat di Banten, pruet keunoe Taraya. Singoh beungoh taeu bak koran, sab tameucok bak keudè teungoh tajép kupi, baca bak koran, telah terjadi gempa di Aceh semalam, di Aceh Timur, 4,5 skala Richter. Ka meutuléh liter-liter nyan. Ka? Nyan watèe jinoe, tapi watèe saat kiamat, iza zulzilatil ardu zilzalaha, nyan gadôh liter-liter, ku jijregen apa ini? Oh, liter. Geuguncang lé malaikat dengan guncangan yang maha dahsyat. Hai mi, oh, watèe ka geuyok-yok bumoe nyoe lé Allah, mabök. Bumoe nyoe mabök ju. Droeneuh neujak u Banda Aceh, neuék moto. Watèe neuduek lam moto, ureueng supir moto kan meunoe iba moto, meuhapiet keunoe, meuhapiet keudeh, meutajo keu irém lé kan, meujungkat-jungkat. Ék-ék muntah na. Muntah. Watèe muntah, puta kai teubiet ijo kuneng. Dari hinoe Banda Aceh meuhapiet-hapiet jirém lé meutajo-tajo iba moto. Oh, muntah. Nyan salah-salah ék rab abah hidup. Ka? Meunyoe meunan ci neukalon dub nan mantong muntah dari po peue nyang na. Donya nyang keu meunan geuyok-yok lé malaikat, watèe geuyok-yok donya nyoe muntah. Wa akhrajatil ardu asqalaha. Dunia ini mengeluarkan isi yang terkandung di dalamnya. Peue na lam pruet bumoe, manusia teusuet u luwa, batèe teubiet u luwa, beusoe, beusoe-beusoe teusuet. Peue nyang na ijo itam, masya Allah, na'udzubillah. Bu dunia ini memuntahkan isi yang terkandung di dalam perutnya. Wa qalal insanu ma laha. Barulah geutanyoe manusia tatanyong, pakon nyoe, pakon, pakon. Baru tanyong pakon. Wa takunul jibalu kal ihnil manfush. Gunong lagèe gapeuh ipo lé angén, iba lé angén. Gunong imeu'en lam gampông, jiplueng gunong nyoe, jiplueng gunong jih. Gampông tanyoe mata rayeuk hana gunong, tapi dudoe akhé kiamat na gunong. Sangkira jeuet tatanyong, tatanyong bak gunong dari pane. Itu, oh, gunong dari Aceh Selatan, bang. Nyan ban. Rupanya watèe kabeh anco mandum, kabeh maté mandum, meusaboh tan lé manusia. Teududoe Teungku Allah geupeugöt donya baru, ya. Peugöt donya baru, donya dengan versi yang baru. Geupeugöt donya nyoe lagèe pirak lé Allah. Keuji aneuk, oh, lé jak Jawa. Biar dong, iya, oh, aneuk miet. Nempo aneuk miet, nempo kita lom, beuh. Duk, duk, ya, duk, ya. Duk, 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 duk. Duk. Mang, oke, ka trok jaga dakwah, na dia mang. Lipat kamu sak banyak. Terus mi jeuet jak nam, jeuet lé. Oh, kapan dah? Rupanya ini meutuah donya nyoe geupeugöt lagèe pirak, ai Tuhan. Donya nyoe dudoe geupeugöt hana lé saré that-that, hana gunong, hana lhok, hana laôt, hana lé sapeue saré lagèe teupasang keramik donya nyoe. Andai kata geupeugah lam kitab na sidroe ureueng geucok bola saboh, nyoe na bola bak jaroe, mum tageulawa teungku meuploh juta thon hana idong. Nyan ban saré geupeugöt donya lé Allah. Óh watèe lheueh geupeugöt donya lagèe nyan, barô geucok Ka'bah, blak geupeuduek bak sot lé Allah Ka'bah. Nyan, dudoe ubena manusia geupeubangkét Tuhan. Meuteusut tanyoe lam tanoh. Nyan lagèe kulat keunong ujeuen, di musém ujeuen, plah pluh, plah pluh, tu suet manusia mandum. Teududoe Allah Taala ka neupeugah titi siratal kubu Mustafa. Mustaqim. Teupeugah titi siratal mustaqim, bina manusia geuparoh lé malaikat, geuyue paroh lé Allah bak titi siratal mustaqim. Meunyoe seulamat bak titi siratal mustaqim, ka keuh tamong syeuruga. Hana seulamat, blung keudeh, ka keuh lam nuraka. Mudah-mudahan tanyoe mandum malam nyoe beuseulamat bak titi nyan. Rupanya hai mi meutuwah, teugeupeurintah lé malaikat geuyue jak mandum Ka'bah, Ka'bah geuyue jak. Hai, geukheun lé malaikat bak Ka'bah, "Ka'bah, beurangkat! Come on, let's go!" Geuyue beurangkat Ka'bah, geuyue jak bak titi siratal mustaqim. Rupanya Ka'bah hai mi meutuwah hana jak-jak. Geuyue lé malaikat hana jak-jak. Ka hék geuyue hana jak. Beudôh malaikat, meuploh juta malaikat. Geudong likot meugeutulak ramé-ramé, geutulak Ka'bah. Bèk an sijeungkai, sinci han meugeusé. Teudong meugok-gok han. Hék geutulak-tulak hana meugok-gok. Beudôh malaikat neucok ranté nyang raya-raya that. Neuikat ban peuet boh sagoe Ka'bah. Neudong malaikat meuploh juta malaikat. Neuhu Ka'bah ramé-ramé. Rupanya pih hana meugeusé meusinci. Hana ijak Ka'bah. Sehingga malaikat nyoe basa nyoe ka susah. Geupeurintah hana ijak, geutulak han meugrak, geuranté hana ijak. Geutanyong lé malaikat bak Ka'bah, "Wahai Ka'bah, macam ka lheueh kamoe peugöt. Kamoe peurintah ka lheueh, kamoe tulak ka lheueh, kamoe ranté, kamoe hu pih ka lheueh, tapi hana kajak. Pakon hai Ka'bah?" Ijaweueb lé Ka'bah, "Wahai malaikat, saya tidak akan berangkat. 1 inci pun saya tidak akan bergerak pada tempat saya berdiri sebelum dua orang, dua boh tempat, ureueng dua boh tempat berangkat bersama saya." Meunyoe lam kitab geupeugah haramain. Haramain artinya dua boh tanoh hareuem. Ureueng dua boh tanoh hareuem jak sajan lôn barô lôn jak. Toh tanoh hareuem? Nyang peurtama tanoh hareuem Meukah, nyang keudua tanoh hareuem Madinah. Ureueng nyang meuninggai di tanoh Meukah ngon Madinah, beujak sajan lôn barô lôn jak keu Ka'bah. Ubena ureueng nyang meuninggai di Meukah teubiet mandum, teusuet mandum. Nyang di Madinah meusapat mandum, mumat bak ranté Ka'bah, sehingga jaklah bersama Ka'bah. Ureueng nyang jak ngon sajan Ka'bah, mandum seulamat bak titi siratal mustaqim. Meunyoe meunan maté di tanoh hareuem, neuku tiket tamong syeuruga. Jadi usahakan beumaté tanoh hareuem. Bèk na preh lé nyoe, asai buka nyoe umrah, neuku na péng neubeudôh neujak aju. Bèk na preh lé nyoe, nyoe corona dan wéh-wéh. Nyoe kana ata barô lom putai kheun bak popcorn. Anu tu pun deh. Ha, popcorn jagong bang. Pokok jih lagèe nyan lah. Nanti nak penyakit tu. Keunong nyoe, keunong jih, pak puk lé maté. Tamita ka usaha beumaté tanoh suci. Itu tiket tamong syuruga. Sangkira barosa pemerintah Arab ibuka teungku untuk jak umrah teungoh corona. Ilôn meusigop 20 juta, lôn 50, lôn kujak 50. Tapi beukeunong corona idéh lôn. Beukeunong idéh. Kok mantap di Islam, inan pak maté di nan. Jadi, bukan ada. Itu ya Aceh nyoe anam tanoh lé, nyoe tak bumang dekat. Di Teungku nyoe ka brat memang keukuasaan nyoe. Karena politik aneuk miet nyoe narkoba luar biasa. Aceh Timur sabu-sabu jithèe uroe nyoe cukup parah ka. Hana ka dumpu-dumpu nyan, hana tatong tadeungoe lé ka mat na dumpu badan. Hai trok bak ayat ureueng chik iperkosa ureueng chik, hana tadumpu-dumpu lé. Masya Allah, naudzubillah, hana tapeugah. Meunyoe meunan teungku maté di tanoh hareuem, tiket tamong syuruga. Droeneuh nyang ka tuha-tuha nyan, bai buka nyoe umrah neujak aju nyoe, neupeubloe aju keudéh nyan, peubloe tanoh-tanoh. Pat inoe luwah that tanoh pat sagoe nyan beutôi. Neupeubloe keudéh tanoh, peubloe aju keudéh, tinggai rumoh utang na rumoh-rumoh. Bèk, bèk hana peue nyoe, oh hana rumoh singoh teunuwoe ibi rumoh bantuan. Neujak aju keudéh. Troh keudéh hai mi meutuwah tadong ikeue Ka'bah nyan, taklik kuraya nyan. Oh, ilôn ka tuha, hai kujak, ilôn teungku hana payah neujak keudroe neuh, neujak ipeuék kapai lé awaknyan, na kursi ruda, ipeuduek lam kursi ruda, trok keudéh di Meukah ka banyak. Hana payah meutajak pi bak Ka'bah nyan, tajak tadong ju mantong, hana payah jak lé, teungku meunan tadong, itulak ju lé gob ramé-ramé, meujak ju keudroe, teuga rem, tutuek rem rem. Jangan gob tadong ni, ulôn tayong ka tuha, pilok aki, pak, ibloh-bloh lewat nyan, maté ni. Kok awak aju meuninggai ni? 2014 lôn tuan jak. Sidroe ureuëng mantan geuchik di daerah Kuta Binjai. Mantan geuchik. Watée nyan 2014 kamoe Haji Akbar meurumpok. Geupeugah lé Abu Paya Pati, nyoe Abu Paya Pati peugah, soe nyang meuteumeung Haji Akbar lagée 70 goe dijak haji. Maka alhamdulillah, kok seunang até. Artinya kebetulan mantan geuchik nyan, oh, lheueh habéh haji ka habéh mandum, ka lheueh mandum nunggu. Di Madinah ka keuneuk woe, uroe Jumat meuninggai gobnyan. Oh, ma uroe Jumat meuninggai, masya Allah. Ilôn lôn péh-péh pat, Allah ya Rabbi, pakon gobnyan neucok, pakon neucok lôn ya Allah. Ilôn padahai ka lôn amanah bak gob nyan. Asai lôn jak lôn peugah lôn meudoa lôn beumeuninggai ya Rab, beumeuninggai lôn ya Rab. Mandum itu bèk lé lôn, mulut nyoe jak bak kamoe. Ambil kakek lewat dia. Ya? Jak je keudeh, trok keudeh tapeubloe je peue nyang na. Sinoe nyang na, na Honda kan, na ni tapeubloe je keudeh Honda nyan. Trok keudeh lakée laén bak Allah, tadong ikeue Ka'bah taklik Ibrahim nyan. Tapeupéh-péh nyan. Malée Teungku, mantong malée. Ngon awak Arab, awak Arab han jeuet basa Aceh. Raya di daging Allah, ya Allah, Teungku, la ilaha illallah, ya Allah, lôn ka trok keunoe, ya Allah, lôn mata rayeuk kujak, ya Allah, Teungku. Nyoe buka apa dah, ya Allah, Teungku, Honda ka kupeubloe. Honda ka kupeubloe, lôn bayeue Honda lôn, lôn bayeue. Tapi lôn han kutung lé Honda nyan, lôn bayeue Honda Jazz, ya Allah. Kupeubloe Honda biasa, dah lagi Honda Jazz, Pak. Bayeue tuan. Ha? Beutôi lôn kan? Taingat lôn amanah Walid Kama kan? Walid Kama ni ureueng Jalubu. Oh, kheun Walid Kama watée nyan lôn teuingat lôn sampai nyoe. Na peureulée kaya? Ku Wahid, na peureulée kaya? Hai peureulée, Walid. Meunyoe peureulée kaya jak haji. Soe mantong nyang peureulée kaya jak haji kheun Walid Kama. Ci neueu Walid Kama padum ploh goe jak haji. Hai takira, tapi sabe jak haji. Tapi hana gasien keu Allah. Nyan, ni meunyoe meunan nyoe peureulée beukaya, tajak u haji. Beuweuhe ju, peubloe nyang na. Nyan. Geutanyoe nyan nyang hana jeuet takai keu Tuhan, nyan hana jeuet. Padahai meunyoe ta-eu ureueng daerah geutanyoe nyoe nunggu, that ramé ka wajéb-wajéb. Inoe jak haji 30, meusti tajak jinoe padum? 35? 35 juta. Tapeugah até 35 juta, tapeuriksa até ureueng gampông nyoe, na nyang Honda lhèe boh cuma. Honda lhèe boh. Na nyang na moto Avanza lom saboh, Honda dua boh cuma. Lam gampông tanyoe na nyang na bot buka langga teungku. Na lam kawan, hana peue nak peugah lagèe. Bot buka langga, geubloe. Padum nyan, rab bèe saboh miliar nyan. Tiep uroe, lampôh sawét luwah teungku. Meuék geumita, rumoh geureli pakai keramik, pintoe pageue stainless geupeugah. Pageue stainless teungku, pakon ék, pakon jak u Tanoh Suci 35 juta han ék, sulet, dusta. Ngon Allah sulet. Nyan. Lôn tuan teungku, lôn teuharu that watèe musém haji teungku. Sini kalon. Ha. Watèe musém haji, ci teungku kalon bak TV nyoe ata lôn peugah bukon. Watèe taeu bak TV teuharu teungku. Di Jawa, di Arab, nyan di Arab nyan awak Jawa meununggu. Kok jai awak Jawa. Supir moto di Arab awak Jawa. Meusti gadôh tanyoe nyang telepon keunoe, telepon keudeh nyan peungatur awak Jawa. Tukang magun bu, tukang tagun bu ka awak Aceh, awak Jawa. Nyang keujeuet hana gulée pliek meusigoe. Ilôn na pernah lôn kalon awak gulong-gulong tika lam Masjid Nabawi Madinah nyan. Awak Jawa nyoe. Padahai taeu Jawa kok susah. Cukup susah awak Jawa. Awak Jawa ngon ibeudôh sot, ibeudôh ineuk nyan kaca aqua nyan habéh peuteumpat. Trok bak kaca aqua, broh jeuet keu péng di Jawa. Broh jeuet keu péng. Tanyoe di Aceh, péng jeuet keu broh. Hana beutôi. Ureueng Aceh, péng jeuet keu broh. Ci tanyong bak Pak Camat nyoe ata lôn peugah. Ci neukalon tanyoe teuh tawoe malam, leumo bak teungoh jalan ni. Leumo padum saboh yue? Na nyang 8 juta, 10, na nyang 15, leumo keubeue padum saboh yue? Yum keubeue. Tapi ci neujak nyang pat nyang bak dapu arang nyang keubeue ubé-ubé raya, na nyang pernah ipok lé moto. Yum keubeue trok 50 juta saboh, makam péng, tapi jeuet keu broh. Pajan barô tinggai pluek gadah, nyan barô jak bak Abu Kuta Krueng, bak Abu Pek Pati, Abu meudoa, leumo ka gadah. Alah Abu geutem beureumeung, nyoe bakée kutu'ot, engkai gadah jak bakée. Engkai teutek keudeh lé keudroe. Hana kuat jaga-jaga keubeue kah. Untông Abu hana geukheun meunan. Ni utanyoe péng, kaméng-kaméng bak jalan. Malah kaméng kadang leumo tu akan tu camat. Ya, leumo malah. Ya, lapor cit, lapor, lakée vaksin leumo. Alah bak Koramil tanyoe Kapolsek geuakai. Meunyo hana-hana gak teungku geusuet beudé puang bak ulée timbak leumo nyang cok lé ma. Di Jawa broh jeuet keu péng, di peusapat broh, di tanyoe di Aceh péng jeuet keu broh. Tapi watée jak u tanoh suci teungku, sineuk awak Jawa, sab ipeuleumah bak TV. Security naik haji. Security satpam, tukang jaga Indomaret, tukang jaga bank berangkat tanah suci. Di Jawa. Tukang bakso naik haji. Sampai viral bak TV saboh, tukang bubur naik haji. Nah kan? Tukang bubur naik haji. Ya, negeri Jawa. Itanyoe ya Aceh, Pak Camat, ni kan negeri wajib. Kasih ke dah. Rugoe. Mungkin hana negeri, rugoe. Mudah-mudahan beuhaji nyoe. Nyoe, nyoe peugah nyoe kon dan ejek. Tapi deungon ingat di malam nyoe, masya Allah, pernah amanah Teungku Abdul Wahid dulu suruh naik haji, berangkat haji. Ha. Jadi, tanyoe ureueng kaya ni kan, pukat langga na rumoh, tapi u tanoh suci hana leupah, hana jak u tanoh anu, tapi buat. Ka, puwoe bak sot. Meunyoe meunan Ka'bah cahaya teumbus ban tujoh lapéh langét. Ka saboh. Itu yang ada cuma di Mekah. Sekarang Ka'bah itu ada di tempat lain. Na saboh teuk Ka'bah uroe nyoe, pat di Iran. Di Iran, awak Syiah ka ipeugah Ka'bah droe. Nah, tapi Ka'bah Syiah nyan hana ibeudôh cahaya teumbus u karena itu Ka'bah palsu. Meunyoe ibeudôh cahaya Ka'bah nyan, ibeudôh Ka'bah imeutang beungoh. Inoe keunan cit Ka'bah, kan? Nah, Ka'bah inong Bangla. Meunyoe meunan Ka'bah cahaya teumbus ban tujoh lapéh langét. Peue lom teumpat nyang cahaya teumbus langét? Nyang na lam gampông nyoe inoe. Yang kedua, cahaya, tempat yang cahaya tembus ke langit, masjid. Al-masjidu baitullah. Masjid juga rumah Allah. Maka gampông nyang na masjid ka gét. Ban na masjid teungku ka na malaikat. Maka setiap ada masjid ada malaikat. Maka tanyoe tajak masjid sunat tapi saleuem, walaupun tidak ada manusia di dalamnya. Kenapa? Karena dalam masjid na malaikat dan na jin Islam. Geutanyong lé ureueng, na jin lam masjid? Na. Pat tanda teungku, watée uroe Jumat, di khatib nyang baca khutbah, ipo ya bah. Ureueng nyang miyueb teungeut murbo ya bah. Maka na ureueng mupake lam masjid. Maka dalam masjid na jin Islam, na malaikat. Ya, ni kalau bèk neutanyong lam masjid na jin. Masjid jin pih na. Di Arab, di ke Masjidil Haram, na masjid jin tu. Ya, na jin jameun itamong Islam, ipeugah bak Nabi, yue peugöt masjid, geupeugöt lah masjid teumpat ibadat jin nyan, geuboh nan masjid jin di Mekah. Lôn tuan ku kali lôn tuan jak sigoe, bak lôn jak mubloe-mubloe. Lôn tanyong bak awak Mekah nyan, ipeugah hana, la, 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 ipeugah. Lôn tanyong pat siang na, ijaweueb nyoe basa nyoe, fi janibil masjid jin, ipeugah, sampéng masjid jin, ipeugah. Lôn teukeujot. Rupanya memang na masjid jin di Arab. Malah nyang luar biasa, na jin peugöt masjid. Na tom deungoe jin peugöt masjid. Masa Nabi Sulaiman, jin teungku geupeurintah Nabi Sulaiman geuyue grôp lam laôt, jak nom bak punggong laôt, jak cok batée-batée nyang gét lam laôt, peugöt masjid, peugöt masjid lah, jin peugöt masjid. Ha, sampai dudoe meuninggai Nabi Sulaiman hana jiteupeue meusaboh jin pih, sehingga lheueh jipeugöt lé jin. Nyan jin awai nunggu ipeugöt masjid, jin lawét nyoe nunggu, habéh pajoh péng masjid pun jin. Beda-beda tipis ngon jin. Rupanya hadirin yang berbahagia, masjid cahaya tembus ban tujoh lapéh langét. Ka, lam gampông kamoe hana masjid teungku, cit lom na lom. Ya. Na lom teumpat nyang cahaya tembus ban tujoh lapéh langét, rumoh nyang na aneuk yatim lam rumoh nyan. Dan ureueng po rumoh nyan berbuat baik terhadap aneuk yatim. Maka lôn tuan yakin 100% lam gampông tanyoe pasti na rumoh nyang na aneuk ya. Nah, ni kelebihan jih lôn peugah pun. Teupeu rumoh nyang na aneuk yatim? Rumoh inong janda. Janda terbagi dua. Janda nyang na aneuk yatim, janda nyang meuninggai lakoe, aneuk mantong ubit, berarti aneuk yatim. Nyang keudua na janda di gampông tanyoe kon meuninggai lakoe, itinggai lé lakoe. Hai tueng lé atau han geutueng lakoe. Gobnyan janda cit, tapi hana aneuk yatim. Berarti gobnyan itamong dalam kategori janda bolong. Meunyoe meunan rumoh nyang na aneuk yatim, "Ana wa kafilul yatim fil jannah." Kheun Nabi, lôn beuseurta ureuëng nyang tanggong aneuk yatim na dalam syuruga. Soe lom? Rumoh toh lom, teumpat toh lom. Rumoh nyang na ureuëng baca Quran lam rumoh nyan. Rumoh nyang na ureuëng baca Quran atau rumoh ureuëng nyang baca kitab-kitab nyang menyangkut dengan syariat Islam. Maka rumoh nyan, teumpat nyan cahya tembus ban tujoh lapéh langét. Maka bahagia that tanyoe Aceh jameun ku, Aceh nyoe meujeureulah hu cahya ibeudôh. Ibeudôh cahya keudeh u langét. Pakon? Karena rumoh ureuëng Aceh jameun ku ibeudôh cahya nyan karena ureuëng Aceh jameun rata rumoh ku teumeubuet ku. Rata rumoh nunggu. Maka na istilah jameun Aceh teungku, Meulayu abang, Cina toke, kafé tuan. Aceh teutap teungku, walaupun hana ék geuteumeubeuet kitab rayeuk, ék geuteumeubeuet nyang paleng ubit. Jameun teungku na rumoh, kon dayah, i rumoh geuteumeubeuet mahli tu. Ureuëng-ureuëng tuha geujak keu dayah beuet, beuet mahli. Paleng ubit di miyueb nyan, nyang na, na ureuëng seumeubeuet i rumoh nyang na. Oh, hana nyang na, u miyueb lom dapeutreun bajuri ku. U miyueb bajuri lom, kitab Matan Takrib, kitab Lapan, kitab Kifatul Ghulam, kitab Masailan. Oh, hanjeuet keu kitab teungku, u yueb lom Quran. Hanjeuet Quran. Aleh ba, nyan paleng ubit. Nyan ban ureuëng Aceh awai. Maka rata rumoh nyan hana miet ubit-ubit binoe, hana jak jok dayah nyoe. Di rumoh ju lheueh bu. Lheueh mugreb geukheun na, meunyoe na kak, hai ho keuh. Na lôn mak, ka seumeubeuet adoe keu siat. Cok Quran, duek aju, pakèk jakrong, cok bantai, jameun panyöt-panyöt teng, seumeubeuet. Alif baré a, alif baré i, alif baré u, a, i, u, ba, di baré ba, ba, yu baré bi, ba, ge baré bu, ba, bi, bu, blah rudeh a, nakom, rumoh blah rudeh a, bu, tauzi, rumoh blah rudeh a, bu, ali. Rata rumoh ureuëng seumeubeuet. Teukeudi na awak Jawa imeukawen gampông tanyoe. Awak Jawa jameun nunggu han beuhe meukawen ngon ureuëng Aceh. Pakon? Karena ureuëng Aceh carông, meunyoe kon teungku han jeuet meukawen barangkaho. Nyan bak. Ah, Pak Camat tanyoe. Pak Camat tanyoe nyan peurumoh nyang kucara-kucara. Karena jameun watée yoh mantong gadih-gadih peurumoh nyan mantong lajang-lajang lom. Pat nyang lôn dakwah peurumoh nyan tukang baca Quran di Langsa. Nyang kheun-kheun kasidah, yatim lam kandong keunan bak Syekh Yuldi. Peurumoh Pak Camat rupanya. Malam nyoe baru lôn teupeue. Tanyoe cerita Pak Camat, lôn di Langsa teungku. Peurumoh lôn Khadijah rupanya. Khadijah nan lagée peurumoh Rasulullah. Kok carông beuet peurumoh geuh nyan? Ureuëng jih kan asai lôn tuan dakwah sabe peurumoh geuh nyan tukang beuet-beuet. Maka Pak Camat beuhe geulakée nyan. Maka mampu. Maka ureuëng awai lagée nyan. Lakée ureuëng Aceh mampu. Maka ureuëng-ureuëng Jawa meukawen u Aceh nyang meuseumeubeuet teungku i rumoh. Walaupun han jeuet mahli, tapi aleh ba jeuet. Nyan. Maka i rumoh tanyoe ureuëng Aceh, aleh ateueh bareh a. Tanyoe ureuëng Aceh, ateueh deungon. Awak Jawa kan meunan, alif dati, alif bawah, i depan u, a, i, u. Ba dati, ba, ba bawah, bi, ba depan bu, ba, bi, bu, ta dati, ta, ta bawah, ti, ta depan tu, ta, ti, tu. Awak Jawa. Itanyoe aleh ipoh ba ateueh bareh a, ipoh deungon. Awak Jawa ni ipoh. Alif geubok ba, maté. Ya kan? Ada nama lagi. Alif ba mati dati a. Ha, awak nyan. Alif mati, a, alif ba mati dati a, meunyoe ta mati, alif poh ta, alif ta mati dati a. Ha, kan? Zibai poh ba, ba, ba mati dati bab. Ha, kan? Meunan awak Jawa. Tapi rata rumoh. Maka cahya jibeudôh meujeureulah. Hu, keudeh hu. U langét jameun. Tapi ternyata cahya itu hari ini kian redup. Saboh-saboh ka maté, ka maté, ka maté, ka maté, ka maté. Hana lé rumoh nyang na ureuëng seumeubeuet. Ayat, ya. Shh, shh, shh. Aku no ka karu ka. Jalannya. Hukum doa, lôn ubé nyang ka, insya Allah, doa lôn geutung. Hana nyang nyak kan ujeuen pun lebat, hukum doa teugleng ujeuen. Nyang mana nyang keuneuk teh. Tak sakit hati. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan. Ya Allah, ya Rabbi, dengan berkat Ka'bah Baitullah, dengan berkat Madinah Munawwarah, dengan berkat Nabi droeneuh, ya Allah, dengan berkat dakwah malam nyoe, Nabi aneuk-aneuk miet nyoe, ya Allah, dan ku mandum beuteungeut, ya Allah. Tahu binoe tadi. Dia meudoa kan di balik doa tu. Dia na dosa, ke? Kujak dosa. Kak, ci deungoe lom. Meunyoe meunan malam nyoe hadirin yang berbahagia, nyang geutanyoe ka tajak bak teumpat nyoe, aneuk miet nyoe, neueu cukôp hék. Ci neueu nyan ka neueu aneuk kan? Dubnoe batat aneuk droe. Tanyoe lhèe boh aneuk di rumoh teungku, taseumeubeuet keudroe. Nyan meunyoe neuseumeubeuet, neuyue seumeubeuet bak ayah. Hana leubeh dua ga minggu teungku, ôn punyueng putôh. Itu watèe tarek-tarek tiep malam dah buta-buta. Ha. Lôn tanyong bak droe. Sebenarnya aneuk tanyoe nyoe nyang wajéb seumeubeuet, wajéb peurunoe jih bak soe lé? Bak soe wajéb nyan? Bak ma ngon yah, kan? Meunyoe meunan hana neupeubeuet aneuk dosa. Sidroe ureueng teungku geubeudôh jak mita raseuki. Mita raseuki nyan kadar sekadar ék jeuet pajoh mantong ka beureh sebenarnya. Meusti meunoe lakèe meu'ah contoh. Tanyoe siuroe 150 ribèe rumoh tanyoe. Na breueh saboh sak, na eungkôt tabloe breueh 100 ribèe, eungkôt nyan 50 ribèe meunyoe basa tanyoe ka seb. Mita péng 150 ribèe ka jeuet woe aju. 50 ribèe neuteumeung péng neubuka keudè, woe aju jak peubeuet aneuk miet. Nyoe nyang wajéb. Mita raseuki jih hana wajéb. Hanya sekedar nyan mantong untuk kebutuhan nyan sagai. Tapi mita untuk beukaya hana wajéb droe. Meunyoe meunan sidroe ureueng agam hana geupeubeuet aneuk, hana geupeubeuet peurumoh, geujak duek bak TV, bak wifi teungku, ban simalam beungoh dosa. Geuwoe u rumoh geujak éh, geuéh dosa, lam teungeut dosa. Masya Allah. Pakon hana geupeubeuet aneuk, hana geupeubeuet peurumoh lom ata wajéb. Gohlom neupeubeuet wajéb dosa, bak neuéh dosa. Meunyoe meunan uroe nyoe, teungku nyang pimpinan balè nyoe geuh that kai. Gobnyan S2 di Cina, Pak Kiai Acong. Padahai urusan gobnyan ka peugöt nuklir uroe nyoe, kon urusan nyang seumeubeuet. Lôn deungoe tanyoe, lôn deungoe na ngon lôn tuan wartawan di Cukeh lôn, teungku nyan S2 di Cina nyan. Gurèe deh. Ipat di Cina S2, meunyoe gob teungku han item jak peugöt balè jak seumeubeuet. S2, S2, kon tabu-tabu. Ibloe uroe nyoe, i Cina ipat geuwoe, dak meudeh bak kantô, geuduek jak seumeubeuet, gak-gak ideh bak kantô tugaih, kop jai péng, duek nyoe teungoh pakai. Tapi geubeudôh jak peugöt balè, jak peubeuet aneuk droeneuh, padum. Idroeneuh ka glah dosa, hana payah lé neupeubeuet. Neujak jok aneuk bak teungku ka rilek droeneuh. Lé neuseumat mugreb, nyoe basa mugreb malam jak beuet, mugreb neucok neutrom bak rueng ibu, kajak beuet peudeh ma. Ui, plueng u balè, trok balè droeneuh i rumoh ka jeuet ngon peurumoh droeneuh. Teunan-teunan neupajoh neukhém-khém, droeneuh cungke-cungke balek inan ka glah droeneuh ngon Allah. Pakon dosa droeneuh ka geutem tanggong lé gurèe. Meunyoe meunan teungku, gara-gara glah wajéb droeneuh, droeneuh ka geupeuteubiet lam nuraka Tuhan. Hana lé tamong nuraka ka neujok aneuk bak teungku. Padum payah tabayeue keu teungku, geupeuteubiet tanyoe lam nuraka, geupeuteubiet aneuk tanyoe lam nuraka. Padum nyang cocok? Meusti tajok péng 1 juta, geupeuteubiet tanyoe lam nuraka, cocok? Ha, dia, 10 juta, cocok? Ha, bak neupeugah cit, ha, tapi nyang kurang 1 juta, ha, neucok. Ha, 10 juta, ha, 10 juta, ha, 10 ribèe, 10 ribèe pian. Neujok pian, geutah lupa. Jinoe neujok ongkoh seumeubeuet. Ongkoh seumeubeuet neujok péng meusi. Nyoe lakèe meu'ah, kon ongkoh seubeunajih. Seubeunajih ileumèe nyang geubi keu geutanyoe, geubi keu aneuk geutanyoe, nyoe han ék balah. Sampai kiamat han ék balah. Ka? Tapi uroe nyoe geulakèe teuk péng. Oh, jumlah sedekah. Ka? Sibuleuen meusi 10 ribèe. 10 ribèe sibuleuen. Na meuhai 10 ribèe? Ah, meusi takheun meuhai. Aci tapeuper keu malam. Sibuleuen ka 30 uroe kan? Meunyoe malam 30 malam. Meusi 1000 simalam. Ongkoh seumeubeuet aneuk tanyoe, takheun ongkoh ju, ongkoh seumeubeuet aneuk tanyoe 1000 simalam. 10 malam. 10 ribèe. Sibuleuen 30 ribèe. Berarti ka hana trok 1000 simalam ongkoh seumeubeuet aneuk tanyoe. Sebab 10 ribèe. Ka? 500 simalam. 500 simalam. 10 malam. 5000. Sibuleuen 15 ribèe. 15 ribèe cit nyan 500 rupiah simalam. 15 ribèe sibuleuen. Berarti kan hana trok 500 rupiah aneuk tanyoe ongkoh seumeubeuet aneuk tanyoe. Cuba tabayangkan nyoe. Hana trok 500 rupiah uroe nyoe, 1000 rupiah neujok buta ka neuk bloe 1000 rupiah. Iya aqua nyoe han meuteumeung 1000 rupiah. Maka ci bayangkan ureueng nyoe padum ongkoh ureueng nyoe geutem seumeubeuet aneuk droe aneuk, geupeurunoe aneuk neubeujeuet bak agama. Masya Allah, Teungku, hana trok 1000 rupiah simalam. Nyang keujeuet ulèe nyang kana bak takue nyoe neupakèk, Teungku. Bèk pakèk ulèe miyueb. Hék that, kan mangat, Teungku, kan mangat. Inong ka lheueh kumubu jameun nyoe tanyoe. Hukôm hék nyang peutan-tan, hukôm hék na seumeubeuet. Batèe kheun, kheun nyoe. Atu balèe, utak ramé, ye, meunyoe mata beutôi ya. Hana ka deungoe pih kheun. Taék tageudam balèe, seungab. Meusaboh dari mutu. Bukan yang lam gelang. Nyang gura kan ci kheun tapi ka bèk ban tajak that deungoe. Tan teuh ka. Meuilok tu gura. Nyang bunoe ikheun lhèe pat ho. Ilok ka lewat ukeue gisa u likot kakot. Bak tingoh. Dudoe pula, na Quran nyoe ka tipri. Nyang bunoe ka tikhan awak, tikhan awak, buta jikheun meuh. Teungoh ka seumeubeuet di musoh sagoe jih, "Teungku, kacok purèh lom." "Ha, jok purèh kau." Musoh sagoe jih, "Teungku, neu dah sabé cok kupiah lom." "Jok kupiah kau." Kumang tu dah plueng sagoe nyoe, dah plueng sagoe jih. Di musoh sidroe lam kawan, "Teungku, sakét ni." Ka trön ju beudé bak. Ibeudôh trön. Ijak bak kulah tadi. Nyan, Bu. Meunyoe na CCTV tarekam, jeuet keu filem, Bu. Nyoe ka lheueh ureueng akai. Utak ka teungoh jih mana kita-kita. Ho, ijak. Mujak bak lum tu bebek. Rupanya trok inan bak kulah, Bu, icok tepi main kulah main, Bu. Bayu dia jauh kan icok tepi bak itak ujung ku meuro tu iya keunoe habéh mulut. Dan nyang bak jih, ho kajak keunoe kan. Rubah bak kulah. Rubah. Ibeudôh iék bak buet, mai duek kabéh bulut mandum. Ikheun lé ngon nungku kabéh bulut, tengok-tengok jih. Jih kabéh bulut. Aku Quran bulut, takut. Tawoe boleh. Tawoe, kok senang deh. Tengok ijak lom. Akai nyoe ipakèk lom, itu nyang pih kata balik akai baru, pandai tak patih lom kan? Teungku, sakét ni. Lanjut tu. Sakét dah nunggu. Lanjut tu. Sakét nunggu ayah kudut lé. Inan tu. Beurang itu. Ban jitoh ka bulut lom. Ikheun lé ngon nunggu ngai tu ini. Meutamah brat hék tu lom ban saboh balèe. Biar darah. Ka gulong tika, takheun kawa mandum lé keudeh. Nyan dub hék. 1000 rupiah hana trok engkau seumeubeuet, dub nan hék. Ka lheueh putre tanya, na inong mubuet, oh, ai mubuet. Dudoe teuh lôn jak-jak dakwah lagèe nyoe lôn kalon mangat dakwah. Dakwah wajéb sagai, bu teuh si manok, si malam, si kaméng, na lé nyan tawoe inoe paleng ubit, 1 juta. Kan ka ijok gue. Nyan bèk tapeugah le. Hanya 1 juta mantong ijok simalam. Ku tabayang deungon seumeubeuet meunoe 1000 hana seumalam. Sibuleuen 10.000. Agé tareupah nyoe jok bak bah bu. Ikei kan jeuet nyoe. Heh. Nah, nampak, nampak, eh. Mua, masuk muri cit lôn tuan gaya ka geupeugah balai-balai lom, Pak. Igé peugah lôn, igé nyan jika seumeubeuet nyan. Ka hék kée jeumeu ngon. Bau lomba tajalong. Igé peugah geupeugah balai di. Di daerah Upah, di daerah Batu Rantau, na lam Curulong nyan. Na gampông payah Poncong, Poncong, Poncong payah Poncong. Maka, pokok kena. Tahu dua kemungkinan, nyoe keu plueng Poncong tinggai payah, udah kuat minah payah tinggai Poncong. Apa tu cerita? Meunyoe meunan malam nyoe tanyoe, ya, pakat tu, pakat gurèe tanyoe, pakat aneuk miet nyoe, lagi ban jarang pakat, peugöt tu. Dah peugöt acara Maulid na. Nyoe meunan keulebihan gampông nyoe luar biasa. Ka, jinoe lôn meupeugah keu Maulud Nabi beuh. Ya, habéh nyoe lôn dawa ju. Ada bèk dawa. Hai mi, watèe lahé Nabi tanyoe kan, seungab seungu hana meukeuthuh beuh. Donya nyoe seungab teunang, tanazzalul malaikatu waruh. Malaikat treun mandum watée lahé Nabi. Malaikat, bidadari semua turun, donya teunang seungab, hana meukeutôk. Watée lahé aneuk geutanyoe Teungku, asèe bakée yôh. Taparoh asèe nyan iplueng keudeh, pakat asèe laén lhèe boh teuk gisa lom, tamah ramé lom. Tapi watée lahé Nabi teunang, hana meukaru pih lahé Nabi. Nabi tanyoe Iblih meusaboh hana ijak. Watée lahé Nabi hana ijak Iblih, maka Nabi hana geuklik. Itanyoe watée lahé tanyoe awai jak Iblih, tanyoe gohlom lahé Iblih ka ipreng. Meunyoe na Iblih Teungku bak pusat iputa, keujeuet aneuk miet watée lahé klik ku, "Ongwa, ongwa, ongwa." Maka bagah-bagah geukoh taloe pusat. Nah, neukalon, itanyoe nyang habéh tapike lôn meunoe Teungku. Watée lahé aneuk Aceh, "Ongwa, ongwa." Watée lahé awak Jawa, "Ongwa, ongwa." Lahé awak Inggréh, "Ongwa." Lahé awak Arab, "Ongwa." Nyang gura kan bahasa watée laén, tapi bak klik lahé saban, "Ongwa." Klik ngon khém saban. Ya kan? Aneh Teungku. Padahai ka laén-laén bahasa, tapi dak meude tataklik beulaén, dak meude watée lahé awak Aceh, "Ongwa, ongwa," watée lahé awak Jawa, "Piye riko, ojo ngono." Watée lahé awak Arab, "Ya ayyuhalladzina amanu, ya ayyuhalladzina amanu," lahé awak Inggréh, "I love you." Tapi watée lahé mandum "ongwa, ongwa, ongwa." Ternyata klik. Itanyoe kon meutanyoe ada klik, mak tanyoe pih klik. Awai mak tanyoe klik. Nah, umak tanyoe watée keuneuk melahirkan, "Allah, aduh, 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 sakét, sakét, sakét that, sakét that, sakét that, brat that sakét, mi meutuah." Sidroe namian na rasa lom. Curi na rasa. Sakét. Bahkan bukan sakét mu, droeneuh na tom rasa ku. Alhamdulillah tu. Ma bahkan bukan cit sakét that, meunoe lôn peugah studi banding ku. Lôn peugah studi banding. Jinoe meunoe, sineuk aneuk tanyoe watée lahé, sab lahé aneuk miet, ban lahé meunyoe bak Polindes lahé, icok aneuk miet, itimang, ya kan? Ya kan? Hai bak Polindes ka itimang. Boh di bidan keupeue itimang, peue na rencana peubloe meukilo. Ban itimang Teungku na nyang model 3 kilo watée lahé, na nyang model 3 kilo seungoh, na nyang 4 kilo, na nyang 5 kilo, sehat. Sehat 5 kilo na mi kan? Na mi 5 kilo lagi. Ilôn geupeugah lé mak lôn jameun almarhum beuluwah kubu, Allahumma ghfirlah, ya Allah. Kan geupeugah lé mak lôn, "Nyan kah Wahid watée lahé keu 5 kilo raya." Bayang, masya Allah, Teungku, 5 kilo. Kaca aqua nyoe keunoe neu. Nyoe na ie dalam, nyoe tatimang na 1 kilo binoe. Hana. Kadang-kadang 0,5 kilo dan 3 on ubé noe, 3 on ubé noe. Ci neubayang keu mak geutanyoe geupeulahé tanyoe 5 kilo. Tanyoe Teungku ho ragam ka. Meusti teubiet ék tu bak kaca aqua. Man jeuet tatuh inoe, Teungku payah Malaysia tajak. Payah timbak ngon laser, brung, mikuan cu. Kadang nyang bak dokto, padum dokto, 15 juta. 15 juta. Perlu takheun, "Alah, ya Allah, Teungku, kupajoh bu, ipeudawai 15 ribèe, pajoh ék 15 juta." Pajoh ék ngon bu. Meunyoe tapeuteubiet keudroe teuh, masya Allah, Teungku, na peue nyang sikhan uroe payah tamumat bak jeundela. Nyoe binoe teubiet ék, nyoe rôh bak abah daka, tatuh Teungku, terot ék, blum, ipeudôh ié watèe jih arah muka. Nyang abéh sakét. Nyang abéh sakét, teubiet sikhan, Teungku, sikhan teubiet. Oh, dalam hai tamong, luwa hai teubiet bidang deh nak. Nyang nyoe jeuet tatanyong, rot tatanyong bak ék. Nyang jeulaih ho keureuja. Hai Teungku, bèk na peugah nyan malèe kamoe inong, kon meunan lôn keumeung peugah, meunyoe ureueng na akai meunoe geupeurhitongkan. Hai, mak tanyoe geupeulahé tanyoe dum na sakét. Di peurumoh geutanyoe peulahé aneuk geutanyoe padum na sakét. 5 kilo, Teungku, meunyoe keumbeu dua boh 10 kilo. Meunyoe keumbeu peuet Teungku, 20 kilo tu barang kangkong. Kan mangat. Sakét dah. Nyoe binoe teubiet ék mantong Teungku, nyoe lagèe keunong balsem geuliga. Ka mangat cit ék, ka pupuk teuculok, ka leupie Teungku. Sakét dah. Maka ya Allah, Teungku, ureueng chik kamoe neupeuampôn desya, ya Allah, hai dah geupeulahé kamoe, ya Allah. Droeneuh mana neuklik dong. Hai, buku ureueng chik. Ka, sakét dah. Tapi ureueng inong jika meunan geupeugah lé Allah, teungoh aduh, aduh, nyang meunyoe na ureueng jak, nyang teungoh lom. Aduh, alé, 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 ai kun lé. Teungoh sakét, teungoh sakét, lheueh sakét nyan tatanyong, lom, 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 lom. Mang teuôt lé ureueng, na ureueng keu lom, lom, pakon tan di gampông ata rayeuk na. Ada nyang padum boh ka aneuk miet ilôn Teungku lhèe, ka awak nyoe inong ban lhèe, hawa kuagam saboh keu hawa lom. Na nyang peugah ilôn limong ka aneuk miet Teungku, inong mandum, hawa kuagam atau agam mandum, hawa ku inong saboh teuk ka hawa lom. Padahai limong boh nyang ka lahé. Nyang limong boh jih pih ka teubiet rab pintoe mandum, na nyang grok rab jeundela. Hai operasi. Aneuk miet khem, muphom dah. Ya, ini. Bukan. Nunggu teh sakét. Aduh, aduh. Meunyoe geutanyoe na agama, teubiet tu zikir Allah, Allah. Ya, dia ka tinggai keu Allah. Ladôm na lagi teubiet tu, aduh mak, aduh mak. Ingat keu mak tu. Padahai lakoe teuduek sampéng. Dak mending keuneuk, aduh lakoe. Keu lakoe lôn kata, aduh mak, aduh mak. Ha, ni. Macam sakét mak dah, padahai nyang sakét lakoe. Bak kamoe di Malaysia. Di Malaysia, lewat Penang, oh, ha. Lewat, ya, lewat Kuala Perdawa Buntung. Di Malaysia kan, bak rumoh sakét bersalin nyang putai tuléh, "Rumah sakit korban ulah lelaki." Rumah sakit korban ulah lelaki. Ilôn teupeu rumah sakit nyan, la ilaha illallah, arah-arah beutôi. Sama lah, han teujiek Malaysia, hai teuma woe. Ka, meunyoe meunan cit ka taheun ma, aduh, Allah. Rupanya sakét nyan ngat teuingat keu Allah. Rupanya kan Fir'aun teumu deh dan sakét. Fir'aun nyan rupanya umu nyoe bu. Na nyang peugah rab bèe 800 thôn umu. Meubeureusen hantom bu. Hantom pih beureusen hantom. Maka karena jih hantom sakét mengaku diri sebagai Tuhan. Ya, ni teukabu rupanya tanyoe hana sakét. Tanyoe meunyoe hana sakét-sakét, ugai Tuhan kan hana teuingat keu Allah. Aci neueu meunoe contoh. Donya nyoe pakon geupeugöt banjir lagèe baroesa, Tuhan geupeugöt banjir, geupeugöt geumpa supaya tanyoe ramé-ramé teuingat keu Allah. Ci neubeudôh mieu neubloe moto Pajero Sport saboh. Na neubloe ka? Neupeubloe rumoh-rumoh ju neubloe. Ban tabloe moto Pajero Sport saboh taék beupunoh i dalam. Ureueng chik di likot tapeuduek. Ibeudôh supir ipeudeb gunci, cuak ipeudeb gunci lé supir. Ban ipeudeb supir, ipeudeb AC, Teungku beurangkat. Watèe beurangkat ipeudeb musik keuneuk jak keudeh u Banda Aceh. Watèe ipeudeb musik dalam, ting, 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 ting. Na ureueng meuratéb lam moto? Pat aku. Bom gabah bak kaca pion, ijak u supir, itulak supir. Rupanya mandum ulèe, tung tak tung dang, tung tak tung dang, tung tak tung dang, tung tak tung dang. Mandum hana teuingat keu Allah. Pajan teuingat keu Allah, teré lam lhok. Geureumbung ban saboh moto, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Geumeusu ureueng chik tanyoe nèk di likot, "Bèk tajam that." Bunoe 130 hitung hana peugah bèk tajam. Teré lam lhok ka bèk tajam that. Nyan, tanyoe meunan peugah donya di Allah. Peugah, meunyoe geupeugah kaya, mandum mita raseuki, mun seunang, mandum tuwoe keu Allah. Maka sigoe-goe teungoh-teungoh kaya, sab ka geupeugah leumoh, geupeugah sakét, nak teuingat keu Allah. Ada, ada. Geupeugah geumpa, hi, geumpa, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Meunurot geumpa, tiga geumpa ramé ureueng meuratéb. Watèe geumpa tsunami di Banda Aceh, nyan kong ureueng Islam. Nyan peunayong nyan di Banda Aceh, keumak keunoe laôt, peunayong ku Cina mandum-mandum ku. Nyang peugah aksesoris moto nyan Cina mandum ku. Cina-Cina nyan nyang meuratéb watèe geumpa tsunami. Hirai plueng, la ilaha illallah. Walai, na tu. Rupanya tanyoe mak tanyoe geuklik, "Aduh, aduh, Allah." Nyang habéh gura na mak tuan ni, tapi mak tuan geugutuk-gutuk bak ulèe meulintèe, bak geuklik lé aneuk aduh. Hana teuntèe, aneuk geuklik, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Lakoe geu-18 ka geutelepon, aneuk cok HP lé hôi jamai. Rupanya na mak bidan, mak bidan geuklik. Ih, mak bidan, ya Allah, klik, aduh, ya Allah, klik, aduh, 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 aduh. Mandum klik. Ya, ni, dia lahé, dia lahé, Nabi hana klik, bu, hana. Ya, beuna. Tanyoe nyang habéh gura lahé, tanyoe kan lahé malam. Mugreb ka kajak burông-burông sikit. Ih, burông lé mugreb jitu teh, un, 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 un. Kapoh lé malam teh klik burông, teh lé burông laén keupeue ka klik. Itu lé burông nyang agen chip ka lahé. Agen chip lahé. Ka, hana deungoe lé, ya? Teh lahé Nabi teunang seungab, malaikat geutreun mandum. Maka malam yang paling mulia dalam dunia nyoe adalah malam lahé Nabi. Itanyong lé ureueng ngon Lailatul Qadar, sabar. Meunyoe hana lahé Nabi, hana Lailatul Qadar. Maka malam-malam yang paling gèt dalam dunia, cit lôn atur malam yang paling gèt. Yang pertama lahé Nabi, keu soe gèt malam lahé Nabi, keu tanyoe umat Nabi, keu Nabi Muhammad, nyang gèt kon malam nyan. Toh cit malam nyang gèt keu Nabi Muhammad, malam Isra dan Mi'raj. Karena Nabi neukalon Allah ngon mata ulèe, maka melihat Allah itu nikmat yang tidak bisa tertandingi. Malah itu menurut Nabi lebih daripada hari lahirnya, karena beliau dapat melihat Allah Isra dan Mi'raj. Keu geutanyoe umat Nabi nyang paleng gèt lahé Nabi. Nyang keudua Lailatul Qadar. Karena malam Lailatul Qadar khairum min alfi syahr. Lebih baik daripada 1000 bulan. Dalam malam nyang paleng gèt lam donya nyoe, Lailatul Qadar, nyan baru nisfu Sya'ban. Nisfu artinya setengah daripada bulan Sya'ban. Kelebihan malam nisfu Sya'ban, dalam kitab An-Nawadir geujelaskan, malaikat bak malam nyan geujak geupeugah Nabi nyoe, "Muhammad, qum, bangun, wa shalli, sembahyang, warfa' ra'saka wa yadaika ila sama, angkat kepala dan dua tanganmu ke langit." Ya, geuyue beuet jaroe u langét. Maka tanyoe watèe tameudoa, tabeuet jaroe u langét. Ya, maka tanyong lé ureueng, "Man keupeue tabeuet jaroe u langét? Peue Tuhan di langét?" Kon. Maka peue cit tabeuet keudeh? Peurintah lagèe nyan. Keu Nabi Muhammad di Jibril pih lagèe nyan geupeurintah, "Warfa' ra'saka wa yadaika ila sama, angkat kepala dan dua tanganmu ke langit." Kalon beuet ulèe keudeh meudoa bak Allah. Rupanya teungku itu malam nisfu Sya'ban. Geutanyong lé Nabi bak Jibril, "Ya Jibril, ya Jibrail, ma hadzihil lailah?" Peue malam nyoe kapeugah lôn teungoh malam? Geujaweueb lé Jibril, "Hadzihil lailatun yuftahu fiha abwabus sama." Malam ini malam dibukakan pintu langit. Rupanya malam nisfu Sya'ban geubuka pintu langit. Malam nyan hai mi, Nabi Isa geuteubiet teungoh malam. Geuteubiet Nabi Isa seupôt that, seupôt that. Pakon seupôt that? Hana listrik jameun. Listrik hana, sente hana. Kon lagèe tanyoe inoe, tanyoe inoe alhamdulillah that. Oh, maté listrik guna sente. Tanyoe agam sira tanyoe lhèe boh sente. Bak kèh na sente, tanyoe bak HP pih na sente, sente droe teusaboh. Sente ulèe maksud lôn. Nabi Isa hana sente geujak seupôt that-that. Geukalon ateueh bukét. Geukalon ateueh bukét putéh cahya bulat sampoe podium nyoe raya. Maken geupandang bak cahya nyan maken meubreuet-breuet lagak that. Sehingga Nabi Isa geuék di bukét nyan. Beliau naik di atas bukit mendekati cahaya yang sangat putih tersebut. Rupanya ban ka toe geukalon lé Nabi Isa puta. Rupanya aneuk batèe. Aneuk batèe bulat. Mulai lé Nabi Isa geukalon keu batèe nyan, geukalon lé Nabi Isa maken geupandang meubreuet-breuet, meubreuet-breuet lagak. Geutanyong lé Allah bak Nabi Isa, "Ya Isa, ata'ajjaba?" Isa, adakah engkau ta'ajub? Na hireuen teuh? Geujaweueb Nabi Isa, "Hireuen that, ya Allah, hantom lôn kalon batèe dum lôn lagak." "Na peureulèe lôn peuleumah nyang leubeh hireuen lom?" "Peureulèe, ya Allah." Ci kalon lom ateueh batèe nyan bupat, geukalon ateueh batèe nyan. Watèe geupandang, puam beukah dua batèe nyan teuplah. Teunyata watèe timang beukah nyan, dalam aneuk batèe nyan na ureueng, Bu. Aneuk na teujalok teuh lam aneuk batèe na ureueng. Nyan keuh jeuet droeneuh nyang hana-hana buet teungoh uroe lucok parang-parang neuplah watèe-watèe. Rupanya ureueng nyang teudong teungku tungkat bak jaroe uneuen, boh anggor bak jaroe wie. Geubri saleuem lé Nabi Isa, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Geutanyong lé Nabi Isa, "Ma ta'mal hunak?" Peue neupeugah droeneuh inan? Geujaweueb lé ureueng nyan, "Ta'budullah." Lôn ibadat keu Allah. Geutanyong lé Nabi Isa, "Teuma droeneuh ibadat lam batèe nyan, ma ta'kul?" Peue neupajoh droeneuh? Geujaweueb lé ureueng nyan, "Nyoe bak tungkat nyoe Allah geupeuteubiet makanan. Uroe nyoe boh anggor makanan lôn. Singoh geugantoe lom, lusa geugantoe lom, setiap saat geugantoe geupeuteubiet makanan lé Allah. Ma tasyrub, apa yang anda minum?" Geujaweueb lé ureueng nyan, "Nyoe bak tungkat nyoe pih teubiet ié puyang hawa lôn, ié susu, ié teh, kupi dan sebagainya, puyang hawa." Geutanyong lom lé Nabi Isa, "Pat neuteupeue uroe, pat neuteupeue malam lam batèe droeneuh?" Geujaweueb lé ureueng nyan, "Watèe malam seupôt trok u dalam. Watèe uroe, cahaya mata uroe teumbôs lam batèe peungeuh tanda uroe." Nyang keu jeuet tanyoe rosa kana teuh bloe-bloe incin kan cok neubat tenteng lôn, bak tuboh, oh, gak, gak. Rupanya batèe teumbôs cahaya. Geutanyong lé Nabi Isa, "Munzu kam ta'budullah fi hazal hajar?" Pajan ka neuibadat lam batèe nyoe? Geujaweueb lé ureueng nyan, "Arba'a mi'ati sanah," 400 tahun. Peue thon-thon lam batèe geuibadat. Teukeujot Nabi Isa. Watèe teukeujot Nabi Isa geutanyong, "Ya Allah," hana geutanyong lé bak ureueng nyan, "Ya Allah, na ureueng laén neupeugah leubeh hebat bak ureueng nyan, ya Allah. 400 thon lam aneuk batèe geuibadat. Na ureueng laén lom nan hebat, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Na'am, na." "Soe, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Min ummati Muhammadin." Umat Muhammad. Simalam jiibadat umat Muhammad, malam nisfu Sya'ban, leubeh raya pahala nyang lôn bi keu umat Muhammad daripada ibadat ureueng nyan 400 thon. Kri geuklik Nabi Isa. Iteubiet su lam babah, "Ya laitani kuntu min ummati Muhammadin." Alangkah bahagianya diriku, ya Allah, andai kata aku Engkau jadikan umat Muhammad. Nabi Isa geulakèe beujeuet keu umat Muhammad, nyan dup leubeh umat Muhammad. Nyan malam nisfu Sya'ban. Meunyoe tapeugah cerita, payah. Ka? Meunyoe meunan malam nyang urutan malam nyang gèt. Setelah Lailatul Qadar nisfu Sya'ban. Dalam malam nyang paleng gèt. Oh lheueh nyan malam nyang paleng gèt dalam donya nyoe Asyura, 10 Muharram. Ya, malam ke-10 daripada buleuen Muharram. Nyoe tacerita 10 Muharram cukup panyang. Cukup le kelebihan 10 Muharram. Insya Allah teuma bak Muharram ukeue tapeugah nyoe na umu. Nyoe na gula. Na gula, tapeugah, tapeugah apa laén, tengok. Rupanya teungku di antara nyan malam nyang paleng gèt nyang terakhir adalah malam Jumat. Pakon malam Jumat gèt? Ya, ci neu teuh. Karena kiamat donya uroe Jumat. Kiamat uroe, singoh uroe Minggu, Senin, Selasa, Rabu, Hameh. Limong uroe deh. Kiamat uroe Jumat. Geutanyong lé ureueng, pasti teungku? Pasti. Pasti teungku? Pasti. Kiamat uroe, ma, pasti Jumat nyoe? Nyan nyang hana tadong pasti. Tapi kiamat uroe Jumat geupeugah lam kitab, na lam kitab. Tapi hana teuntèe Jumat nyoe, kadang Jumat ukeue, kadang Jumat lusa, kadang Jumat lusa raya lom, ukeue-ukeue boleh jadi. Keupeue geupeugah meunan hana geupeugah tanggai? Supaya hati-hati. Lagèe tanyoe teuh tajak bak rumoh gob taeu tanggal lahir, tanggal 12 bulan 8 2000, tahun 2000. Na ituléh iyup nyan tanggal mati? Hana, tuléh tanggal lahir, tanggal mati hana ipeugah. Pat ipeugah tanggal mati? Bak kuburan. Pakon ipeugah bak kuburan? Karena ka mati. Ma pakon hana ipeugah bak tanggai lahé? Hana tatujan maté. Pakon hana tatujan maté? Geupeugah lé Allah supaya hati-hati ngon maté. Kadang kon bak nuwoe nyoe, kadang malam singoh, lusa dan sebagainya. Saban that lagèe tanyoe tapeugöt rumoh. Droeneuh neupeugöt rumoh, na pintoe rumoh droeneuh? Na jeunela? Teuh neuéh malam na neugunci pintoe, na neugunci jeunela? Keupeue neugunci pintoe ngon jeunela? Bèk itamong pancuri. Pancuri na ipeugah tanggai itamong? Hana, maka tiep malam payah tagunci. Ci meunyoe ipeugah tanggai, kheun pancuri, insya Allah tanggai 12 tamong rumoh droe. Berarti malam 13, malam 10, 11, tabuka-buka keudroe. Ha, kan? Tapi karena hana ipeugah tanggai itamong, maka tiep malam tagunci, tagunci. Nyang gura paih malam tuwoe, paih malam nyan itamong. Ilôn nyang hai pih lôn pike mi hai mi meutuah, tanyoe tagunci bèk tamong pancuri nyang gura, tajak rumoh pancuri, igunci jih pintoe jih pih yo pancuri laén. Maka kiamat hana geupeugah tanggai. Maka peugah di peraturan nyang gampông tanyoe jameun. Gampông tanyoe awai, nyoe awai peraturan awai nyoe lé mantong leubeh uroe nyoe. Malam Jumat hanjeuet jak u laôt. Mantong deh. Malam Jumat hanjeuet jak u laôt. Uroe Jumat hanjeuet jak u blang. Meunyoe nyang tao ngon glé hanjeuet jak u glé. Uroe Jumat beuna ureueng u meuseujid. Malam Jumat na dalaé di meuseujid. Malam Jumat na Yasin. Malam Jumat na khanduri keu aneuk yatim. Malam Jumat na Samadiyah. Maka macam-macam beugöt malam Jumat ibadat. Pakon? Teukeudi singoh uroe Jumat kiamat, artinya geutanyoe ka husnul ya, nyoe peraturan nyang na lam gampông nyoe jameun, tapi uroe nyoe peraturan nyang gadôh bacut-bacut. Hana teuingat ilée keu kiamat. Jadi, na ureueng lam ibadat. Maka geupeugah dalam kitab, asai malam Jumat, teungku, asai malam Jumat, nyoe asoe donya nyoe keu-ôt. Laôt-laôt nyang keu-ôt, gunong-gunong, yoi, teumakot. Pakon yoi? Yoi keu kiamat singoh, teungku. Keucuali nyang hana yoi, teungku, nyang keu tanyoe sabab hana teupeue, teungku. Tanyoe, tanyoe bak gob malam, malam, malam Haméh, malam singoh, Jumat. Yes! Ya, awak keu nyang, nyang meunyoe jeuet taplah ulèe, ta-eu dalam salah-salah kon utak, luweue kolor dalam. Ya. Maka itu malam yang paling gèt malam ini. Maka Nabi geutanyoe geupeumulia lé Allah, geupeumulia malam lahé Nabi karena mulia Nabi. Karena mulia Nabi, rupanya meunoe, teungku, asai ka mulia droe teuh, peue nyang meusangkot ngon geutanyoe geupeumulia lé Allah. Nampak? Hai. Kulét leumo na mulia. Peue pane mulia kulét leumo? Lheueh tacaéng ipajoh lé seureungga, teungku, uroe ipajoh seureungga, malai reupah lé asèe. Quran na mulia? Mulia. Ci cok Quran, cok kulét leumo, rhah beugleh, adèe beuthôk, peugöt keu lapék Quran. Ban tapeugöt keu lapék Quran, teungku, poh 3 malam, poh 4 malam ureueng beuet ban geucok, "Taqabbalallahu minna wa minkum, minna wa minkum, taqabbalallah." Ban geucom Quran, cit ka meucom kulét lé. Ah, panyang udép tanyoe meunurot ngon. Meunyoe tameungon ngon nyang mulia, tanyoe mulia. Tameungon teuk ngon toke sabu-sabu, hana payah peubloe, hana payah piep telek, peulisi meusigoe gaji belum. Nyan, nyan cit awai tanyoe wadong. Meunyoe meunan hai, sineuk, aneuk miet muda nyang na i gampông nyoe, na hawa teuh, keunan ureueng teuh mat jaroe icom i balek-balek jaroe keunan. Keunan teungku i balek-balek jaroe meunan na hawa. Hawa, meunyoe hawa hana payah beuet teuh. Artinya hana payah beuet icom jaroe lé gob. Makin cara teungku, tameungon ngon ureueng nyang sering icom jaroe lé gob. Abu Paya Pasi ka hana preh icom jaroe lé gob. Meutajak nyoe Abu Paya Pasi. Sai geujak Abu nyan taculok ju jaroe tanyoe lam geuti Abu, tamat ju jaroe Abu, meunoe bèk beuleu-beuleu. Oh, nyang geujak Abu tajak ju nyoe. Nyang jaroe tanyoe lam geuti Abu. Meunan troh ureueng laén iteugom jaroe, jaroe Abu Paya Pasi, ka geujok jaroe Abu Paya Pasi. Teungoh icom jaroe Abu Paya Pasi, tajok ju jaroe tanyoe teungoh. Itu memang silap. Brah, ibalek jaroe Abu Paya Pasi, lhèe goe jaroe tanyoe dua goe, teuingat lah teuh ka eu deungon nyan cirét, ha? Itu memang. Tapi singoh ban hana tameungon lé ngon Abu Teungku, bèk han jaroe nyoe com, meusaleuem meunan tobi. Pakon ka putôh ngon barang nyang mulia. Ijih meunyoe tanyoe ka mulia, Teungku, trok bak tupi ju mulia. Tupi nyang na bak ulèe kamoe nyoe padum miyuem, Teungku, ka 50 ribèe, paleng abéh teuga 50, nyan cit 35 saboh, 40, 50 takheun. 50. Tapi tupi 50 nyoe, Teungku, meunyoe nyang sôk Abu Kuta Krueng, Abu Paya Pasi, Abu Lhok Nibong tu, Abu Mudin, geusuet, geupeuduek ikeue teungoh geuseumeubeuet. Neujeuet lingkeue tupi Abu nyan. Pane tajeuet kon 2 meter nyang dapoh awong nyoe tawét, ko jak ureueng keu tupi ya, teukan ya, teuh keu tupi, keu po tupi ya teuh. Tabloe teuh, tanyoe teungku, tasôk taduek teuh bak wifi malam nonton bola po lhèe, tamong ngon teungku meusigoe ngon ulèe ikot bak tupi, puak lantai tiga, luwa lawak. Silap swallow padum miyuem. 10 ribèe. Tapi meunyoe nyang sôk Abu Paya Pasi, ka meuhai silap. Maka jak Abu, "Assalamualaikum," rumoh nyoe, "Waalaikumsalam." Plak, geusôk silap swallow lé Abu. Nyan meunan tamong Abu, cit kana ureueng pijik silap. Silap-silap tamong lam rumoh. Hai, Abu, sôk silap 10 ribèe. Peudah tanyoe tabloe di tanyoe 10 ribèe tajak meuseujid ngon kalkulator pih takira gadôh. Hai kira dia gadôh. Nah, nyang teutuléh bak silop Swallow, silop ini pakai CCTV, jangan dicuri. Nyan nyang ko. Untung hana keubah CCTV, nah, nyan hanya CCTV gadôh. Hai dah pakai gadôh. Hana icu silop, icu leumbôi. Tajak leumbôi 11, tatawoe leumbôi 8. Lhèe boh leumbôi teuma icu. Nyan, meunyoe meunan Nabi Muhammad geupeumulia lé Allah, ban geupeumulia Nabi, geupeumulia teuk peue nyang meunyangkot ngon Nabi. Aci neueu Nabi Muhammad, hai, trok bak iék ngon ék geupeumulia lé Allah. Na tom deungoe? Hana. Hai ka sabe takheun, neutong iék beuka santan, meunan taulan tapeucaya. Neutong iék ngon ék hana beukas. Pakon hana beukas? Sabab tageutoh ék Nabi nyoe iuet lé tanoh. Blah geutoh, hup, iuet lé tanoh. Pakon iuet lé tanoh, bèk tinggai ék Nabi. Sabab di Arab ka hana WC geutanyoe. Tanoh meunan laju peungeuh, paléng-paléng ka payah jak meusom likot batèe sagai. Mamban tatoh ék meusti likot batèe. Siat Nabi geutoh ék likot batèe, geuhak geutoh ék. Hana iuet lé bumoe. Beudôh Nabi geujak laén, teuk geujak laén, baik geutoh ék. Kheun sidroe teuk ék Nabi. Paléng kureueng bak ikheun ék Nabi mantong, sang-sang ka jeuet keu hina Nabi. Maka trok bak ék Nabi, siat geutoh iuet lé tanoh, huak. Itoh geutoh iék Nabi, huak, iuet lé tanoh. Nyan ban dipeumulia Nabi nyan. Ék tanyoe lheueh tatoh maté naleueng han gadôh ék. Di naleueng ka habéh mirah nunggu, ék paléng-paléng berubah warna sagai. Dari warna kekuning-kuningan ka sampai warna kepisang salean. Hitam. Takutaba keu manok, manok hai pajoh. Takheun bak manok pajoh, pajoh, ya cit ulèe manok. Na saboh manok ka roh pajoh ka terlanjur. Baroekon teupeue, rupanya lé pajoh ka jih peue lé. Watèe nyoe, tanyong lé manok saboh teuk pakon meunan hom, lôn pajoh ék bang nyan lé. Seukunoe lagèe musu lé rukung skater, skater. Oh, ék awak meukaji. Pajoh lé até mumang. Ijak ukeue u likot mantong até. Nyang lé até saboh teuk pajoh meunan. Hom, kèe lôn pajoh ék bang nyang meuramah. Mumang dah kèe, dah pajoh, pajoh. Apa ék bang nyang pat rumoh. Oh, cik awak piak ganja, apa mumang beutôi bak até. Ni. Até lôn kheun até, até meunan nam hi beungèh. Hana. Cit paléh geutanyoe ngon até. Nyan, paléh geutanyoe ngon até. Tapi teuh nyang paléh, kon mandum, cit kalon beuh. Allah neukheun, "Lahum qulubun la yafqahuna biha." Ureueng nyang geubri até hana jipakèk, hana jimeuke bak jalan Allah. Geubri mata la yubsiruna biha, han tem kalon. Geubri punyueng la yasma'una biha, han tem deungoe. Nyang ureueng model nyan kheun Tuhan, "Ulaika kal an'am." Jih saban lagèe binatang. Nyan saban lagèe binatang. "Ulaika kal an'am." Mereka seperti binatang. Dan kon 'oh nan mantong geutamah Tuhan, "Bal hum adal." Tapi leubeh paléh jih, leubeh sesat jih ngon binatang. Nyan leubeh Allah. Leubeh paléh tanyoe daripada, aci neueu contoh nyoe paléh tanyoe. Beudôh mak sidroe aneuk miet, ku aneuk geuh SMA jak sikula. Geubeudôh mai geuseumeurah bak mon beungoh. Teungoh geucok ilu aneuk geugroh gru, gru, gru. Watèe trok bak gantong meutheun. Pakon meutheun lam gantong, geupeuduek groh, geuculok jaroe lam gantong, ban geusuet purta meupunjot. Geu-eu teuk, yeh. Hira goe. Pai pajoh boh amplam putih. Geu-eu teuk putih lé. Geucok geucilet. Masen pih kon. Mamèh pih kon. Puta lé nyoe. Dudoe teuingat la ilaha illallah. Lam sabu. Oh Tuhan, sabu. Allah Rabbi, aneuk lôn ka keunong sabu. Oh Tuhan. Ya Allah, Tuhanku, bagi lé lôn aneuk lôn, ya Allah, pimpin sabu. Geucok dua-dua geutik, keunan geujak sabu, geupunyok-punyok, geujak jok bak lakoe, geukeubah, kok pila, geumata uluwa, tapi na jak peuliti. Geujok bak lakoe, geuhai, oh, lu, lé tiga, kai pajoh tanyoe. Puta nyan. Sabe, até beurah-beurah bak TV nyoe, empat na pipet-pipet lom. Alah, ya Allah, dah. Geucok lé yah, geuculok jih lam gantong. Geupreh dan aneuk woe. Dia geuduek, geujieb ié kon, sapu kon, geupiep lé rukok, garak saboh bungkôh. Meuiwoe teuh aneuk. Ban iwoe aneuk geudong bak babah pintoe yah geutumpang keu. Pane kawoe di? Oh, ngon, Pak. Ngon, Pak. Ngon. Ngon, Pak. Bak Iwan. Iwan dah. Iwan. Iwan aneuk Bang Tin. Ma aku. Kurang ajar lah. Wah, gila pada aku, aku. Kupaih pada main, baru kada beuh. Wah, jok sikula kah manyak kon kujok sikula SMA kah kajak sikula. Kèe jameun meusikula hana kudeungoe jak. Susah ulôn cit. Tapi kukeureuja keu kah uroe malam. Bak neuheun ku hana thôi dua kolor ku malam. Kumita péng. Kujok kah nak jeuet keu ureueng. Rupanya sabe ka pajoh lé nyoe. Puta ada apa? Puta ma keuh. Ada apa? Lé ma keuh. Kudong keuh dek rokok ma keuh. Ka pajoh sabu ah. Agak bui kah. Agak bui. Agak bui. Nyan meunyoe na bui likot rumoh nyan, ci bayang kiban peurasaan bui. Itu lé bui. Oh, bèk dudoe kamoe, pajoh péng kamoe. Kèe meurukok dudoe bui. Ikheun leubeh-leubeh bui, ka bloe minyeuk bensin, ka atur rumoh udeb mah. Ikheun bui teuma bensin, meulah dak na kiban. Pertama kali. Ha? Aneuk tanyoe Teungku, ka main chip. Apa Imran? Ah, meunoe, ka main, ka main. Ah, na lé Teungku. Lé bak sagoe kuroe, tre, tre, tre. Geu de lé ya. Ma tu. Ka main lam ya. Ka main chip ya. Teungku-teungku, ulama-ulama ka jibeuet peundapat main chip hari. Bak khutubah Jumat nyan geupeugah. Malam baroesa Kapolsek pih nyan geupeugah, camat pih nyan geupeugah. Karang ayu tadeungoe lé, tapi ka kleueng hana kadeungoe. Mantong main chip, lagèe asèe ka. Lagèe asèe. Teung nyan asèe likot moh, yub moh, itu lagèe asèe. Oh, oh, kamoe na main chip. Kamoe ma HP hana. Ah, yang mana top paling manusia kami datang? Manusia nyang model nyan maksud tu. Ka? Meunyoe meunan hadirin nyang berbahagia, teupeue bak cerita tadi Nabi, ka? Nabi tanyoe mandum geupeumulia lé Allah. Jadi trok bak nyang ék geupeumulia. Meunyoe meunan malam lahé Nabi, ci neueu teupeue cerita lahé Nabi, beu, beu, abéh nyoe neudawa. Na meukarat, eh? Ureueng pandai meukarat, meukarat dulu. Hai mi, watèe lahé Nabi, ha? Singoh malaikat geutreun mandum. حضر أمه ليلة مولده آسية ومريم. Soe trok? Asiah dan Maryam. Lahé Nabi tanyoe geupeugah dalam kitab Majlisus Saniyah, lahé Nabi teucrôb lahé. Teucrôb jaroe bak tanoh, jiôh tidong, posisi meusujud lagèe ureueng seumayang. Pakon lahé Nabi teucrôb? Meunyoe lahé Nabi teulinteung deuh keumaluan. Meunyoe deuh keumaluan, umat hana iman. Nabi teucrôb lagèe ureueng seumayang, keu tanda bahwa Nabi neuba seumbahyang. Ulèe meutangah u langèt, teuhah babah, iteubiet su, "Ummati, ummati, ummati, umat lôn, umat lôn, umat lôn." Nyan ban lahé Nabi tanyoe. Neubeudôh Asiah neujak, Asiah meugiak mat. Bèk lé nan tusoe Asiah. Asiah dan Maryam. Maryam mak Nabi Asiah soe po peurumoh ureueng? Ubu peurumoh Imam Syafi'i. Lalu kita tak tahu. Peurumoh Fir'aun. Lôn peugah, na lôn peugah ka cerita Fir'aun. Jameun kadang na ka tuwoe na taulang lom. Fir'aun nyan kon nan asli. Deungoe apa? Nan Fir'aun nunggu mak yah Fir'aun bernama Mus'ab. Yah Fir'aun Mus'ab nan. Jadi Mus'ab nyan meukawen ngon sidroe ureueng inong nyang keu ma Fir'aun. Watèe meukawen nunggu meuploh thon ka meukawen hana aneuk. Saboh hana aneuk. Bak siuroe hai mi meutuwah kalon cok unta saboh, unta keuneuk céh aneuk. Unta ulu basa tanyoe. Ingat lam até Mus'ab nyoe, ma geuh nyoe basa tanyoe. Peurumoh kèe manusia ka meuploh thon kumeukawen hana aneuk, pakon jih na aneuk hi unta nyoe? Meunyoe meunan meunyoe lôn hana aneuk, jih bèk na aneuk. Rupanya itreun u yup icok kayèe gincu sikrek. Meuitôb unta nyan. Pluk, itôb unta. Itôb unta. Watèe itôb unta teungku rab keuneuk maté unta nyan, ipeugah haba unta nyan lagèe bahasa manusia. Unta ikheun lé unta nyan, "Mus'ab, brôk that até kah. Iri that kah, dengki that kah. Kapreh beuh." Nyan bak ikheun kapreh. Kapreh beuh. Allah akan geupeulahé aneuk keu kah, aneuk kah nyan akan jeuet keu kayèe krak nuraka. Nan deungoe peue ikheun? Brôk that até kah, iri that kah, dengki that, kapreh beuh. Nyan, Allah geupeulahé aneuk keu kah, aneuk kah nyan akan jeuet keu kayèe krak nuraka. Meunyoe meunan cit tacok keusimpulan lé, cit tasambong lom. Tacok keusimpulan, meunyoe tanyoe brôk até, na iri, dengki, Allah geupeulahé aneuk keu tanyoe, aneuk tanyoe jeuet keu kayèe krak nuraka. Geutanyong lé ureueng, "Hai Teungku, lôn hana aneuk, Teungku." Hana aneuk, ka keudroe lom tho. Ubé hati nyang ngeri. Brôk até. Brôk até nyang habéh tapike tanyoe kan. Tanyoe ngon lakoe udép meuploh thôn ka ngon lakoe nyan. Ka meuploh-ploh thôn ka lakoe hana ta brôk até keu lakoe. Kan aneh. Adak meukeugop thang-thang ilèe tapeugah, thang-thang kon jeuet, thang keugop, oh, nyoe bak saboh rumoh teuh brôk até. Sidroe supir ngon po moto brôk até. Ikeureuja bak keu nyan brôk até. Aneh. Nyang hana lom, tabeudôh tacok aneuk tajok bak teungku, keu teungku beungèh. Nyang keujeuet hai tem malém aneuk teuh. Maka ureueng jameun-jameun teungku lheueh geujok aneuk bak teungku, nyan keu teungku, gurèe aneuk, gurèe. Maka jameun ku mangat nyoe ka cerita lôn keu teungku, lôn peugah lom kareuna balèe beuet. Jameun teungku ureueng seumeubeuet jameun, geubeudôh aneuk meusti ubé noe balèe. Na aneuk miet 50, 50 nyan na nyang dua lam kawan, lhèe geuh lam kawan kan. Tapeugah keu wali murid bèk 50, 30 jeuet wali murid, sabab na aneuk geuh nyang dua-dua boh, 30 wali murid lam gampông nyoe. Berarti kan nyan ban 30 yah, murid gurèe nyoe ka gurèe aneuk. Maka jameun ban tacok itangen teungku sab, tacok itangen nu, tadayong jak u keudè teungku. Ieu jak oh ka nyan, ureueng lam keudè kupi teungku, bang geuh hai teungku, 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 bah. Nyan awai ju geucukèh ureueng meukat kupi, ha. Peugah kupi keu teungku saboh, peue biasa jeuet teungku. Hai biasa kan kupi boh manok, peugah boh manok. Dua boh ju kawin. Ya. Nyoe lôn bayeue bèk kacok, bèk lakèe péng, teungku tumbok bak muka. Tuh, rukok teungku peue geupiep, bak lôn. Meuteuga-teuga bayeue. Bang geutanyoe teungku, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Teungku, wabi nyan bak kursi geuduek teungku gurèe aneuk nyan. Ah, hana soe jeuet duek. Teungoh ibeudôh, bruh, umat teungoh iduek teungku ibeudôh. Teungku, teungku, beuna, hana peue neuduek jah, hana peue teungku, duek, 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 ya. Cik inang geuh nyan, inang geuh nyan geuduek. Lôn geuduek teungku, neupeugah ie saboh, ka bri. Geutanyoe bak ureueng laén neujép ie, hana peue teungku, hana peue, ka bèrèh, ka bèrèh, teungku kamoe kali. Keudè neujép, bah. Manoe nyang peuteuba, bèk, bèk, teungku, kali, kali, kali. Sab geujép ie teungku, rukok ka ipeuduek sampéng. Dan geubeudôh teungku, geutanyong padum péng. Beutôi lé ureueng nyang ka bèrèh teungku neujak ju keudè pun tanyong-tanyong péng, roh neupih lagèe hana muphom. Beudôh teubiet teungku bang jak cok itangen, nyan bak itangen teungku, bak sitang itangen bak ubi kameula. Nyang meukat eungkôt ka geugantung kon, udeueng na meusideungoh kilo, ôn bayam nyan. Pokok jih sitang itangen teungku, teungku ka meunan jikok péng lah, jikok lé nyan. Bak punggong itangen ka na boh panah, hana geutunai-tunai, 30 droe ureueng lam gampông. Sida jak beuet aneuk geuyue tijik eungkôt surée, sida geuwoe laôt nyoe pat eungkôt ka tijik keu teungku, geukeumeukoh nyoe pat breueh kaba keu teungku nyang na boh u nyoe pat boh u ka tijik. Aneuk miet sida ijak beuet malam itijik-tijik nyang tanya dah hana teulakée péng bayeue péng minyeuk ka bireng. Pajan nyan i rumoh teungku teuta-eu beungoh peureuséh lagée tajak lam pajak idi teutuboh. Bunoe barang itu kupi ka jak pajoh keudroe trok lé jamé teungoh geubi lé keu jamé jih trok lé ureueng laén bi lé seudeukah nyang keumeunan ku. Ya, wah, tapi jinoe kon meunan. Bak geujak teungku sa, bak geutamong teungku lagée nyan, cit ka ipreh-preh teungku. Hana peutaba ie teungku, ipreh teungku peutaba. Neujép ie, tanyong teungku. Ah, hana peue abi, cit bali ka meunyoe neujép neulakée. Saboh kupi saboh, bunoe teh saboh. Ideh kiban neujép ie neulakée. Hana peue abi bali meutat. Rukok saboh bungkôh, boh. Bèk parah nyan lom ai. Pokok jih abéh na siap tabeudôh teungku, NO 50 nyan, hana teumeupuwoe teungku. Na tapuwoe boh rambot saboh, saboh karang dan bulat lam bak geutang-geutangén. Sira teubiet mandum, "Teungku, na leukah. Teungku, na mamèh. Nyoe sang bé, nyoe bé sikureueng, nyoe nona, nyoe pulan, nyoe pulen." Pokok jih mandum jeuet rasa teungku, geuteubiet teungku tinggai jabeue. Teubiet ureueng droe teuk, na rencana cangkok lom teungku sang. Cit na mubuet. Até brok. Meunyoe brok até keu gurèe, aneuk teuh han item ma. Hai. Di gampông lôn, nyoe ka lôn peugah. Gampông lôn na sidroe ureueng, gobnyan ka meuninggai. Allahumma ighfir lahu, beuluwah kubu, ya Allah. Gobnyan pawang, pawang jameun. Kan ureueng beuet gobnyan, kan ureueng beuet, pawang. Tapi gobnyan cukup sayang keu ureueng beuet. Asai trok ureueng dari barat-barat jameun, asai ka musém keumeukoh, ka trok ureueng hana keuneuk jak leupah keumeukoh, u rumoh gobnyan trok. Sabe u rumoh gobnyan. Hinan di rumoh gobnyan pajoh bu dumpeue ju bak rumoh gobnyan, hinan sabe gobnyan. Nyan di teungku nyan pih teugoe thon ukeue geuba teungku laén lam, bang laén-laén ba, geuba teungku rumoh gobnyan tu. Jak leupah keumeukoh, geuba bak nyan. Rupanya teududoe kan, Allah geukirém meulintèe gobnyan pimpinan dayah. Pimpinan dayah. Uroe nyoe ubé raya dayah. Toto gampông lôn kutat raya dayah geuneuk. Kana cicém walek iwat di hilôn aneuk miet dua boh bagai nyan. Kutat raya. Pak nyan meulintèe pawang nyan. Ayah tuan pawang. Ahli nyan cuco-cuco gobnyan pimpinan dayah tu. Na yö Aceh Selatan ini nunggu ureueng beuet-beuet cara malang ngon cuco gobnyan kawin. Nyan ban kala gara-gara sayang keu ureueng beuet. Nyang keujeuet keunan hadis, "Kun aliman au muta'alliman au sami'an au muhibban." Beujeuet gata keu ureueng seumeubeuet, atau ureueng beuet, atau ureueng deungoe beuet, atau ureueng nyang sayang keu ureueng beuet. Meusti lôn peugah, lôn takot na syedara gobnyan lam kawan. Nyang pat di Idi nunggu, di Idi nyang pat. Hana jiôh pat di Idi. Sidroe ureueng kan, kok sayang keu ulama-ulama, gobnyan kok sayang keu ureueng beuet. Uroe nyoe ulama mandum bak rumoh gobnyan tu. Abu Paya Pasi bak rumoh gobnyan tadi. Nyang di rumoh gobnyan na kama khusus saboh, kama Abu Paya Pasi. Abu Paya Pasi keunan pakai até na dumpeue. Ilôn lôn jak rumoh gobnyan tiga lôn geuneuk até seumayang geukheun lagèe, keunan ju lam kama Abu, meutamong lam kama Abu. Ingat lôn, lam rumoh gobnyan peupatai kama Abu, ingat lôn bak Abu geuék. Tanyoe ban lôn teubiet Abu jak até seumayang. Abu hana pre-pre keunan bagai nyan. Lagèe aneuk méuh Abu gobnyan. Ya, ni kalian padahai gobnyan kan ureueng beuet meudeh, tapi cukup sayang Abu Paya Pasi keu gobnyan. Ya, ni kalian gara-gara cinta keu ulama, beusayang keu ureueng alim. Maka hadirin yang berbahagia, meunyoe brok até. Peue lom meunyoe na sifeuet meuupat bak tanyoe hai mi meutuah, nyan bahagia udép. Ureueng galak meuupat. Hai. Iblih nyang rayu Nabi Adam keunan, nyang peutreun Nabi Adam keunoe lam dunia. Nyan Iblih nyan watèe lheueh neupeurayu Nabi Adam, geupeutreun Nabi Adam u dunia, Iblih geupeutreun u dunia lé Allah. Nan tuho ijak Iblih. Iblih watèe ijak keunoe lam dunia nyoe phon that u laôt ijak. Jadi Iblih meunan treun u dunia ijak u laôt. Aci deungoe peugah nyoe, nyoe bèk salah-salah peugah, aneuëk bèk teuka karu ngon lakoe gara-gara dakwah lôn. Bèk teuka peugah Iblih jak u laôt, tantang neupike nyang jak u laôt mandum Iblih. Banggu lakoe nyan teuka neukheun, "Eh, ka trok iwa Iblih dah." Teuka lakoe, soe peugah, "Engko ahé." Beudôh lakoe droe nyan teuka-teuka kai, ayo. Telepon droe ku ancam-ancam droe ku. Inoe ku ka ék ka nyang ancam-ancam lé gob. Ka, ci deungoe. Iblih jak u laôt, jak peugah bak eungkôt, "Eungkôt, ha, Nabi Adam ka keunong kutok Allah. Nabi Adam pulan geupajoh boh khuldi." Jak peugah nyan lé eungkôt, lé Iblih bak eungkôt. Ban ideungoe lé eungkôt teungku, rata jak peugah. Ban saboh laôt ipeugah ju bak eungkôt nyoe, eungkôt nyoe peugah. Teungku that cepat informasi eungkôt teungku. Bak grup ibagi. Ban saboh laôt kamoe peugah-peugah. Rupanya Allah geukalon, oh, kon nyoe basa eungkôt nyoe, galak that peugah-peugah keu gob. Galak that peugah nyang ka panyang-panyang ju. Geucok eungkôt lé Allah bèk panyang lé ceurita, meugeutarék di lidah. Nyang keujeuet makhluk Tuhan lam donya nyang hana lidah eungkôt. Ci teungku kalon lam kitab Mukasyafatul Qulub. Nyan dalam kitab Mukasyafatul Qulub. Nyan, kan? Makhluk Allah nyang hana lidah, eungkôt. Laén mandum na lidah. Uleue cukup bahaya, nukung nyang icoh, meucabeueng lidah. Leumô ubé tilok tualo lidah. Keubeue cit ubé tilok mirado. Eungkôt hana lidah. Singoh tiba eungkôt, ya lé mugée, sini hei mugée. Mugée. Abi eungkôt saboh, nyang na lidah beuh. Oh, lé mugée, nyang pang eungkôt ni cok, lidah kée nusuk, nusuk lidah droe. Kon, kon lagée. Eungkôt geupinah lidah. Pakon? Karena galak peugah salah gob. Hana peue nyoe, cit yue peuleuen siat hukum that. Ha? Eh, beutah, eh, beutah. Oi, beutah. Main nyoe hana leuen lah. Bèk neupeuhui lé deungon sajeue pi. Ka. Nyang keujeuet ureueng galak meuupat, kan, singoh di akhirat geusuet lidah lé Allah. Di akhirat. Oh, jadi gitu tu. Ureueng nyang galak meuupat di akhirat geusuet lidah. Nyang yo teuh kon nyan, Teungku. Kon di akhirat geusuet lidah. Nyang abéh yo teuh watèe maté geupeukreuh lidah. Nyan cukup yo. Watèe maté. Padahai meunyoe maté dia, "Man kana akhiru kalami la ilaha illallah dakhalal jannah." Meunyoe akhé watèe maté tateumeung kheun la ilaha illallah dakhalal jannah bighairi hisab, geupeugah laju tamong syeuruga hana geupeuriksa sapeue. Sabab la ilaha illallah cit ata kunci syeuruga, meutuléh bak syeuruga la ilaha illallah. Tapi payah bak takheun meunyoe galak tameuupat, lidah geupeukreuh Tuhan. Na ureueng watèe keuneuk maté, Teungku, geupeuratéb lé Teungku Imum, "La ilaha illallah." Teuhah babah, teusét lidah, teubiet su lam babah. Oh. Beutôi Teungku Imum peu ok ma. La ilaha illallah. Itu nyang mantong that. Oh. Teungku Imum, oh, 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 ka bunoe. Jadi maté meuhan, kèe, moto Honda, Honda gok pakai. Maka hadirin yang berbahagia, nyan nyang paleng yo teuh galak gara-gara galak tamu. Ho cerita kah nan tuho lé kan? Hana doh si mumang ni dakwah lah nyoe hom, mumang, mumang. Teuma ka peugah bunoe keu ayah Fir'aun, ikheun lé unta jih, unta maté jih, keuneuk maté. Brok that até kah, iri that, dengki that, ka kapreh beuh. Allah geupeulahé aneuk keu kah, aneuk kah nyan jeuet keu kayèe krak nuraka. Rupanya lheueh kheun nyan ka maté unta nyan. Watèe maté unta nyan, rupanya trép bak trép ka mumè peurumoh Fir'aun. Buleuen nyang keuphon hana meuteuntèe, buleuen nyang keulhèe meubarô nyata. Kan aneh lagu nyan kan? Lagu jameun. Buleuen nyang keuphon hana meuteuntèe, buleuen nyang keulhèe, buleuen keudua hana peugah. Pakon hana peugah buleuen keudua? Karena buleuen keudua saban ngon buleuen keuphon, hana sapeue-sapeue lom. Nyan meunyoe meukawen normal. Meunyoe nyang model-model meukawen lawét nyoe, peue buleuen nyang keuphon hana meuteuntèe, phon kon ka meuteuntèe. Buleuen nyang keupeuet hana soe tanyong, buleuen keulimong le tan peue hawa. Ureueng inong nyoe mumè buleuen keulimong nyan macam hawa. Hana teupeue-teupeue hawa, ladôm na nyang hawa pajoh bu bak binéh WC. Hawa. Ladôm na nyang hawa lam ie laôt. Dram bak punggong bot, beumeureundam ngon ie masin. Pakon tu'oh peugah nukuk maklum nyang hawa jameun. Ha, macam hawa, hawa nyoe, hawa jih, hawa. Hana teupeue-teupeue hawa. Ya, hawa kadang-kadang nyang hana, i, ayah tu cukup jra tu. So, di peurumoh, hawa tu, Bodrin. Hana muthé. Hawa. Teuingat ayah, oi geudong na. Jadi na martabak durian. Beudôh ayah geujak geudong, ka lhèe uroe bak geumita péng geujak geudong. Ban geupuwoe, "Hai, kulé, hana hawa kulé, ureueng nyan hana neupuwoe." Kucit hawa, hawa kuboh mancang. Ka mita boh mancang, rupanya ka peuet uroe barô meureupok boh mancang. Hai, kulé. Kucit hawa, boh meunjé. Oh, boh meunjé na ipeureulak di tutok, rupanya ka hana lé pih boh meunjé. Dudoe dah hék ban ka beudeungoe, hana, rak-rak baru dah sebut, peucit hawa keu boh soda. Kok jak? Sampai hawa boh nyang meulaboh, LR tu jak meulaboh. Buleuen nyang keupeuet hana soe tanyong, buleuen keulimong le that peue hawa, buleuen nyang keunam sakét lam tuboh, lam tuboh sakét, lam rueng sakét, keu nyang rasa putôh nyang ban mumè mak geutanyoe. Buleuen keutujoh, makanan gob ba, ka geuba bu tujoh. Buleuen keulapan, sakét lam tuleueng. Buleuen sikureueng, lahé u luwa. Rupanya ka lahé Fir'aun. Watèe lahé hai mi meutuwah, bayeue agam iboh teuk nan, nan Fir'aun, Walid. Nan Fir'aun Walid. Jadi Walid nyoe bèk salah-salah cit. Bèk na pimpinan lahé, pane nyoe Walid? Oh, Fir'aun. Ka bahasa Arab jih BO sagai Teungku, BO taboh makna ka laén makna. Cina amin. Amin nyan na lhèe boh lam Quran. Na amin, Nabi Muhammad digelar dengan Al-Amin. Peue Al-Amin? Ureueng paling amanah. Saboh. Amin bermakna amanah. Saboh teuk na amin meunoe Teungku. Nabi Ibrahim watèe lheueh geupeugöt Ka'bah, meunoe hana habéh lôn tuan peugah. Nabi Ibrahim geudong bak sagoe Ka'bah. Watèe geudong bak sagoe Ka'bah, geumeudoa Nabi Ibrahim. Meunoe doa Nabi Ibrahim. "Rabbi ij'al hadza baladan amina." Ya Allah, neupeugöt nanggroe nyoe nanggroe nyang aman. "Rabbi ij'al hadza baladan amina." Amin, aman. Neupeugöt nanggroe nyoe, ya Allah, nanggroe nyang aman. Geutamah doa Nabi Ibrahim, "Warzuq ahlahu minas samarat." Neubri rezeki keu ureueng lam nanggroe nyoe, ya Allah, daripada buah-buahan. Aneh Nabi Ibrahim. Geulakèe rezeki, boh kayèe geulakèe, hana geulakèe bak, geulakèe boh. Maka di Arab nyan beurangkapeue boh na di Arab, nyan hana nyang keu bak. Boh pisang di Arab, ukot lagak-lagak, boh pisang di Arab, Teungku, saboh tapajoh, oh, meunyoe tapajoh inoe, Teungku, tajak iho widi ngon dapa. Nyang bèk neuseutôt bak pisang di Arab hana bak, boh na. Boh apel di Arab, ukot lagak-lagak, boh apel, boh anggor, ukot lagak-lagak, nyang bèk neuseutôt bak. Boh timon Taiwan, Teungku, hana dusta lôn tuan, ubé-bé droe cèk raya. Boh timon Taiwan, tapi nyang bèk neuseutôt bak. Boh labu ie, ukot raya-raya di Arab, nyang bèk neuseutôt bak. Pakon Nabi Ibrahim geulakèe boh, hana geulakèe bak. Breueh di Arab cukôp panyang-panyang, Teungku, teusinci breueh Teungku. Di Arab hana patah, di tanyoe lheueh paneuk anco jih keudeupông. Di Arab teutap panyang-panyang breueh, aléh pané breueh, wallah, aléh breueh Cina, aléh ata Thailand. Kutrok Arab deh. Breueh na nyang bèk neutanyong bak padé di Arab, hana. Hai, Nabi Ibrahim geulakèe, "Ya Allah, warzuq ahlahu minas samarat," neubri rezeki ureueng nanggroe nyoe buah-buahan. Geulakèe boh, hana geulakèe bak. Di tanyoe di Aceh lé tho balek doa lakèe bak, hana lakèe boh. Tajai bak, hana boh. Peurundong pageue hana boh. Bak Asan hana boh. Bak Trieng hana boh, Buloh hana boh. Bak Jato hana boh. Bak kayèe puta ikheun Pinus hana boh, puta lom Jabon hana boh. Kok jai bak kayèe hana boh. Itu lakèe bak, hana lakèe boh. Tajak Banda Aceh lam Seulawah Teungku, bak mandum-mandum boh, payah taba boh droe. Maksud lôn payah tabloe boh droe taba gini. Kira-kira cit bagah that ngon preh-preh salah. Kan? Tanyoe talakèe bak, hana talakèe boh. Nabi Ibrahim geulakèe, hana geulakèe. Meunyoe na nyang peureulèe peugah buta Nabi Ibrahim, "Rabbi ij'al hadza baladan amina," amin nyan aman makna jih. Aman. Na saboh teuk, ka dua boh amin. Bunoe amin, saboh amin, Nabi Muhammad digelar dengan Al-Amin, ureueng nyang na amanah. Meunyoe meunan amin, aman. Saboh teuk amin. A panyang, min panyang. Ya, dalam Fatihah. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kiban beutôi? Amin. Ini kan a panyang, min panyang. Peue makna? Terima olehmu, ya Allah. Ambil uk neu panyang bak takheun ka laén makna. Aji lagèe ureueng meurunoe, fa'ala, fa'ala, ban teudong bacut, fa'ala sidroe, fa'ala kadua. Fa'alu. Ha, ni. Fa'alat, fa'alata, fa'alna. Ha, jibiôt tidong. Fa'ala, fa'ala, qala, qala. Ban takheun panyang, ka dua droe ureueng peugah haba. Qala telah berkata seseorang, qala tidong yôh, ka dua droe ureueng peugah haba. Meunyoe meunan, meunan makna. Jadi wali, walidun seorang ayah, walad anak, walid, ayah, walid. Nyoe walid, nyoe waw lam pakai ya jih. Pakai ya baru dai. Walid itu nama Fir'aun. Ka? Nan yah itu Mus'ab. Rupanya meunan rayeuk si Walid nyan meuninggai yah. Meuninggai yah. Watèe meuninggai yah si Walid nyan meujudi sabe-sabe. Hobi si Walid meujudi. Sabe-sabe meujudi. Bak saboh uroe geujak mak geujak tham jih, "Hai nyak, bèk kameujudi sabe, abéh hareuta ayah keuh." Jiseuôt lé si Walid nyan, "Ana unun nafsi, lôn jeuet kuatô droe ku." Un bahasa Arab, bahasa tanyoe mengurus diri. "Ana unun nafsi, lôn jeuet kuatô droe ku, bèk neuatô lé droe." Nyan bai seuôt mak. Rupanya ka keuh abéh hareuta mandum. Abéh talo bak judi teungku, akhirnya payah plueng. Jadi watèe plueng nyan bahasa Arab farra yafirru, fir, fir, lari. Karena jihiplueng dari seuôt mai'un, geusambong lé ureueng Fir'aun, orang yang lari dan bisa mengurus dirinya. Nyan nan Fir'aun. Jadi hobi Fir'aun meujudi. Maka ureueng nyang galak meujudi nyoe teungku, nyoe di akhirat geupeusapat ngon Fir'aun di dua. Ureueng galak meujudi. Maka jiwa judi nyoe teungku cukup payah tameugadôh. Keucuali tajok bak beuet, bak beuet, bak beuet. Uroe nyoe sang lôn tuan pike teungku hana cara lé ureueng tapeuseulamat. Payah that ka seulamat ureueng, keucuali satu-satunya uroe nyoe barô seulamat ureueng neujok bak dayah nyoe. Han beutôi. Takheun bak sikula nyoe lakèe meu'ah, bukan kita remehkan sekolah. Bak sikula nyang ubeut mantong ka jiteumeung pih rukok uroe nyoe. Ubeut jipih rukok, barayeuh SMA teungku, ubé-ubé raya jipih rukok, ka jiteumeung narkoba uroe nyoe. Jiteumeung lam sikula-sikula. Maka uroe nyoe deungon sosialisasi narkoba, ureueng Kapolsek geujak lam rumoh sikula, geujak bri arahan teuntang narkoba. Tapi bak dayah teungku insya Allah seulamat aneuk. Neubeudôh neujok aneuk lhok nibong teungku, jangan kaineuk piep ganja sabu-sabu, meurukok jiteumeung cukup. Alah kita peuthok lam batalion aneuk teuh. Ci jak jok lhok nibong. Ci cok aneuk neujak jok u blang blah deh. Blang blah deh, HP hana jiteumeung meu'en. I blang blah deh teungku sampoe uroe nyoe teungku meuteumpat cas HP lam bilék hana. Jeuet neujak, inoe sampoe lôn jak u dayah blang blah deh ramé ngon lôn dayah blang blah deh lôn piôh. Hana teumpat cas HP. Takheun iba HP teungku, lé iba HP hana teumpat cas. Habéh batée. Payah jak cas keudeh bak dewan guru keudeh, bang bak dewan guru, cok ju dewan guru. Watée woe barô jeuet meu'en HP di kaki. Pajan jiteumeung meu'en HP, reuloh jih ngon wak HP ureueng. Teuma meunyoe HP han jeuet meu'en, rukok han jeuet HP rukok ka, insya Allah. Ibu di nyan pajan barô jeuet mat HP, glah 7 kadang-kadang kai seumeubeuet barô jeuet mat HP. Insya Allah. Ka glah 7, glah 8 teungku ka glah. Ka tamat mali beuet nyan, apa lé teungku ka jeuet tajok. Kadang tajok gamba tacok ganja tajulok dah apa pi ulak uluang wai pi lé. Nyan ka seulamat. Meunyoe meunan jalan satu-satunya untuk peuseulamat ureueng jak jok bak dayah. Nyang ubeut-ubeut jak jok ju bak teungku inoe nyang toe-toe, bang ka rayeuk bacut neucok ju neupinah ju bak Abu Paya Pasi keudeh u lhok nibong neujak ju. Tanyoe meunyoe na aneuk peulom 10 boh aneuk teungku, neujok aneuk neusipreuk bak dayah. Bèk meuleupah. Neujok bak Abu Kuta Krueng saboh, lhok nibong saboh, blang blah deh saboh, blah deh blang keunan nyang na dayah saboh. Jok ju. 10 boh dayah. Nyoe 10 boh tinggai 10 boh dayah, kok beureh, dayah ka jeuet keu murit. Trok maté tanyoe, ban maté tanyoe teungku 10 boh dayah, meudoa keu tanyoe teungku, lagèe awak rayeuk that tanyoe 10 boh dayah meudoa. Aneuk tanyoe 10 boh teumpat. Dayah nyoe meudoa, dayah jih meudoa, meunyoe teumpat blang blah deh, deh. Tu meudoa peulom nyoe tanyoe aneuk, tanyoe ka jeuet keu dewan guru, masya Allah, meudoa tu, Allah. Mai tanyoe meuninggai nyoe 10 boh dayah meudoa ka lagèe pimpinan dayah, dayah saboh pi lam kubu dayah, kalau tu meunyoe na jaringan wifi dah main-main Facebook dalam jam. 10 boh dayah meudoa. Nyang habéh kurang maté, dia teungku meuri sampai rumoh aja dia. Oh ya. Na jak awak na rah gleh rah, la, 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 la. Mata tu kuih tapi, la, la. Ni pun iya, la, la, la. Wah, awak sama dia. Maka mantap dah, ni dayah sama dia. Masya Allah. Ilong sang nyoe maté ilong kan. Nyoe meuninggai ilong. Hana payah awak raya-raya dia. Nyoe bebe bunoe jim bunoe bebe bunoe nyang ka bunoe ka gadôh. Beutôi doa lôn ya Allah. Bebe nan tang jeuet bu. Nyan pun mustajabah doa nyan, awak hana dosa meudoa ikheun amin, amin. Ka jeuet amin, amin dah ka jeuet. Ya, ka teunang tanyoe lam kubu lé. Hadirin yang berbahagia, bukai lé, meunyoe meunan teungku, judi jameun di mata rayeuk nyoe, na judi, judi awai roh jih, pane na gampông gleh that pat takue. Na judi, tapi hana dum parah lawét nyoe, teuh peugah jameun cok péng puta, tring, sam, tuk, tong, tin, tong, tin, ikutin dah kan. Hana sin, syad, bad, ta, ba, ya, na. Hana buat salamu, dia habéh péng baru, wa salamu, ka jeuet, ya Allah. 7.000 rugoe. Péng 4 uroe, 7.000 lé, kheun talo. Uroe nyoe teungku dumpeue jeuet keu judi. Manok imulha, manok jeuet keu judi. Meu'en badminton, badminton jeuet keu judi. Meu'en poli. Nyata ka lheueh lôn meu'en awai jameun teungku. Kamoe nam droe jameun meu'en poli. Blah noe nam, blah deh nam, 12. Uroe nyoe sidroe sidroe meu'en. Blah noe sidroe, blah deh sidroe. Tapi keu jimoe that latihan lôn panyang meujudi. Imutaroh peunoh lapangan sidroe ibloe. Imeu'en bola teungku jameun siblah blah deh, siblah blah deh peumain 22 droe ureueng. Tapi uroe nyoe na nyang sidroe teungku, gon nyoe gon jih meu'en, hu, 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 hu. Meujudi. Nyang habéh gura gob meu'en bola jih meujudi teungku. Baik tamong lam keudè kupi teuh. Oh, beureh. Real Madrid ngon Barca. Ka rata keudè. Keu rak Barca, iji rak Barca idong bak ramé syara ayah dan. Keu rak Real Madrid. Kiban, peue na beuhe keunan. Paléng kureueng bayeue-bayeue ie tu. Bayeue-bayeue ie teh dingin. Teh talo ka bayeue keu gob, ie teh dingin. Beudôh jieb nyoe teh dingin tataroh nyan. Watèe tajieb teh dingin nyan lakèe meu'ah ku, geupeugöt keu sperma lé Allah, geupeugöt keu mani teuh. Tawoe rumoh, taéh ngon peurumoh. Oh, hana peurumoh teungku, keukeubah lam tuboh. Mani kah ni teubiet sabé. Paih tameukawen, ka keuh meurot mani kam nyan lam rahim peurumoh. Watèe jeuet keu aneuk meutreue paléh. Oh, paléh aneuk nyan. Maka keu lé ureueng tuha teupo aneuk nyang geutat na teuh bajèe cukôp geutat. Cukôp paléh sinong nyan memang cit alah, cit ie hana göt. Nyang keu nyan ie hana göt, ie teh dingin beutôi. Bah, ta jameun. Keuneuk kheun ie hana göt. Nyang keu nyan ie hana göt, ie teh dingin beutôi keuneuk göt. Maka hadirin yang berbahagia, ka rupanya judi. Ya, Fir'aun ka geududoe bak talo-talo abéh kai plueng. Akhirnya, bak saboh watèe Allah geupeukaya jih, watèe kaya jih ka jeuet keu raja. Ikalon sidroe ureueng inong. Sidroe ureueng inong cukôp tari ureueng inong nyan. Kumi pakat meukawen, itulah Siti Asiah. Ikheun lé Fir'aun, "Asiah, tameukawen dua." Thô lé Asiah, na that jan ku nyoe bak tari. "Asiah, tameukawen ngon lôn, meunyoe tameukawen ngon lôn lam istana singoh." Thô lé Asiah, hana that jan. Kubalot ngon péng, kubalot ngon méuh, kubalot ngon intan, kubalot ngon mutiara tuboh. Hana that jan ko. Hana eu Asiah cukôp kong iman. Dudoe hana tu'oh pike lé Fir'aun ikheun, "Meunyoe han tameukawen ngon lôn, ma ngon yah keuh dikeue mata kusiksa habéh-habéh that." Nyan keuh barô leumoh Asiah. Kriet geuklik Asiah, mengadu bak Tuhan. "Ya Allah, ada apa Asiah?" "Fir'aun, ya Allah, jih raja, lôn rakyat jelata, jih hakam lôn inong, ya Allah, jih teuga lôn leumoh hana berdaya, ya Allah. Tapi meunyoe seumpat ureueng chik lôn dikeue mata lôn, ya Allah, isiksa hai lôn teun, ya Allah. Meunyoe meunan, ya Allah, lôn keumeung peuseulamat ureueng chik lôn, ya Allah. Neupeudin keudeh lôn, ya Allah, tuboh kujok keu jih, ya Allah, nyawöng ngon iman kupulang keu droeneuh, ya Allah." Nyan mengadu bak Allah. Rupanya Teungku, Asiah karena iman keu that, menurut dalam sejarah ada dua versi sejarah. Na nyang saboh sejarah meunoe geupeugah, Fir'aun meukawen ngon Asiah, tapi watèe malam Teungku geucok Asiah nyang asli geupinah di Tuhan. Geupeugah Iblih Teungku cukôp hi ngon Asiah, peuéh keu sampéng Fir'aun. Jadi tiep-tiep malam Fir'aun nyoe ngon Asiah rakitan jih. Ngon rakitan kan doh timbak na beureutoh. Itu satu sejarah. Na sejarah saboh teuk kan meunan, meunoe jih. Jadi asai ka Fir'aun nyoe lakèe meu'ah, nyoe ka bahasa teungoh malam, jikah nyang ka éh. Kami nyan jih ka jibli mata-mata. Dawa keu iya kuat. Di Fir'aun teuka seupôt Teungku, jak peugah bak Asiah. Nyoe meusaboh nyoe sakarat mugreb. Jak peugah bak Asiah. "Asiah, Asiah. Asiah, beutôi lé Asiah na lôn bang un. Tanyoe malam nyoe un." Seuôt Asiah, ambil peugah trang thai deungon dan amin. Un juga. Rupanya watèe malam ka jula, ibeudôh Fir'aun ijak bak kama Asiah, ibuka pintoe kama. Ban ibuka pintoe kama, ibeudôh bèe wangi tuboh Asiah, wangi that-that. Hantom itubèe lé Fir'aun dub nan bèe wangi, ku bena minyeuk wangi ureueng meukat hana dub nan wangi. Meusak lam ulèe, keudeh iék lam idong lam utak aju. Wah, beulayoh ié, bom meurubah. Meugroe-groe teungeut Fir'aun ku. Mugreb poh 7 uroe nyoe, poh 7 lusa keudeh jaga. Watèe jaga kutrok dua uroe pajan, bèe ibeudôh ipeugah, "Uma Asiah, teungeut that Asiah. Uma Asiah, malam singoh lom, malam singoh rencana lom lagèe sot lom." Tapi lagèe, rupanya meusimalam ini deungon Asiah. Nyan dub bèe wangi tuboh, pansan lakoe keudeh Asiah. Ah, dikalon bèe wangi tuboh peurumoh keuh, pansan lakoe di Asiah. Keunan Teungku tanyoe nyang pansan tanyoe bèe peurumoh teuh keunan. Hai na, mai tanyoe bèe cong nyang keunan beda. Di peurumoh tanyoe meunoe. Nyoe ka rot peugah buka. Dan batu iem keu dua. Nyang sinoe watèe woe kan, nyoe woe aneuk gadih lé. Aneuk gadih ci woe inoe, woe inoe, abéh dakwah inoe woe aneuk gadih jak, jih keu seutai likot. 4 meter seutai, bèk trok that, 4 meter deh. Hi, bèe. Wangi bèe, bèe MOD, hi. Cit ka mangat, rumoh hirup keudeh bèe, nyan nyoe gading. Ci keuwoe nyang ka ba-ba nyoe mi, nyoe bèe balsem geuliga. GPU, minyeuk kayèe putéh, bèe boh krut lam kawan. Jadi ngon rot taeu bak jeurat. Tapi salah jeurat. Laén jak ureueng keu bèe. Hai. Na nyang ukuran lakoe ka teungeut, ban geutamong peurumoh jaga lakoe. Beudôh lakoe geucok senter peunoh kama, peugah geutanyoe bak peurumoh pat bèe cangguek maté. Oi peurumoh, oh, meunyoe aneuk kutupat, rupanya geuéh ju peurumoh, hai, geulhôk beuteuboh nyan, ata teuloteng geulhôk, pike na bèe dikô maté. Ban geulhôk bak ujong gaki peurumoh, ah, cuma kamu biasa. Nyoe gadih meni pedi hana ka rupa-rupa, masya Allah. Uroe jih kon siat-at rebonding, oh, tupai. Watèe ka limong boh namiet, oh, lagèe mak lampir, lagèe, oh, Indomie maté kompor. Tapi kon nyoe kon ureueng gampông nyoe leubeh aja, oh, ini lagi. Kan, oh, ka trok cerita. Oh, ha, ka. Nyan keuh Asiah nyan hai trok. Watèe trok Asiah nyan, keuneuk geumat Nabi tanyoe. Meugeubeuet, geubeuet, geubeuet. Watèe geubeuet, meukemat Nabi nyoe. Hai geubeuet-beuet han teubeuet. Pakon han teubeuet? Andai kata geubeuet teubeuet di keumaluan, cerita sama. Artinya umat hana iman. Neukheun lé Aminah, "Hai Asiah, bèk meunan tacok sinyak lôn, nyoe pat ijak sawa lôn, taban lôn tacok sinyak." Cok jak balot, lé geubalot, sap, geubuka Nabi, ban geubalek Nabi nyoe, muka putéh meuceureulak, bèe wangi luar biasa. Ya wiladah tan meuligan, ka lheueh khatan yom masana. Teulahé Nabi hana meulabô meusineuk darah. Hana darah Nabi nyan. Tanyoe teulahé na nyang gadôh lam darah. Keu lé mak bidan lahé, ka lahé tapi hana meuhok. Ayah ni tapi iya keunoe dua ni. Pih di iya saboh tima, uma bèk saboh tima. Ini kan empat kali mongkon ijak. Ayo, ayo. Pakai jubit darah, darah batèe, tak ada darah kaya lom. Sanio pai. Sanio siram-siram teumang ngon miet, ubé kaca kuah dia. Padahai nyoe teulahé namiet bèk karu-karu jih. Lahé Nabi nyoe hana karu, teunang, seungab. Maka teulahé namiet bèk peugah haba. Itu nyang kan peudeb musik-musik bri deungon musik. Phon kon ka nyan. Dalam negara ya di TikTok. Mai pi bak TikTok. Aneuk nyak bebet orang yang kecek. Mai tukang bak TikTok, la ilaha illallah, ya Allah, dan banyak kon nyang didikan. Aneh gèt lom ureueng, masya Allah. Hana meuyuek malèe nyang bacut. Tapi ci watèe ban lahé bèk karu-karu. Bèk karu, cok ju, peugleh, ha, bri teumeudeungoe kalimah tauhid ju. La ilaha illallah, meunyoe bak lahé na deungoe la ilaha illallah, dan maté deungoe la ilaha illallah. Baca qul huwallahu ahad, pruh lam punyueng, baca inna anzalnahu fi lailatul qadri meupadum goe, pruh lam punyueng, azan. Maka yah beujeuet azan, dan lahé aneuk tacok ta azan. Nyoe gura yah teuh geujok bak yah lima bidan ka azan. Jok lé yah. Bak bapak engkau. Nah, ayah tuan. Ayah tuan bak gata aju. Bak bapak engkau. Bak gata aju. Bak apak tapi kawan. Cok juli yah. Tinggai yah ku ambo je tiga. Di ayah hai peue azan? U meuseujid meusigoe lé. Cakap je tiga. Apa aku? Alah, ka ju ijai-ijai. Allahu Ta'ala, Allahu Ta'ala. Ya, ya, tuan, deungon geupiok rukok, mu'ur kok rukok meunibak. Ingat ya, tuan, ada deungoe binoe cit ku ureueng azan Allahu Ta'ala, Allahu Ta'ala. Macam mana? Penting, dia puji kata. Aneuk muda lam gampông nyoe. Hoka ketua pemuda, na jak ketua pemuda. Nah, nyang bak balè kadang hana jak jih. Ketua pemuda tuléh, ubé nan aneuk muda tuléh, mandum susun ubé nan aneuk muda, tipèk bak meulasah. Nyoe meulasah, meulasah, meuseujid, tipèk meuseujid. Beukeunong azan lé geuh saboh. Singoh watèe maté teulah na hantom azan. Seumeu udép hantom azan meusigoe. Tuléh. Beuna keunong azan. Bila peureulèe teuundang Pak Camat, mugreb-mugreb, yue azan bak Pak Camat. Kapolsek yue dang imum. Iya. Kenapa? Apa salahnya? Islam. Bila peureulèe Kapolsek dang imum, Danramil tukang seulaweuet. Danramil tukang baca doa, Wakapolda, Kapolda, bila peureulèe Kapolda lom inan mandum, masya Allah, di saf depan. Nyan Islam kok mantap. Itu ku duduk santai-santai, nyan lagèe nyoe baru urusan teungku. Beres, ya? Ya, benar. Aneuk muda-muda yue azan deungoe sapo. Lôn geupeugah hana lagak su, pane lagak su, pane nyoe mandum geupeugah lé Allah. Na nyang lagak, na nyang hana kan. Inong Pak Camat pun lagak su. Hai qari tukang baca Quran. Ya kan? Dak meunan geujak inong Pak Camat bela nyoe lam deh bak nyan tiup. Ya, kok lagak. Nyang lagak, tapeukeunong teuk meunoe tatu, nyang lagak su mugreb. Hayya 'alas shalah. Nyang lagak su. Oh, hana lagak, kurang lagak. Insya. Hana that ramé lé ureueng deungoe. Hana lagak ambil awak teungku, tuboh hana teurimong. Allahu Akbar, la ilaha illallah. Ku imum deungoe di seumayang di. Tuan ku imum di. Oh, salatu khairum minan naum, hana takut. Itu orang mi kedua aku. Eh, jangan lama ku kheun lom. Itu orang imum bak mi, bèk ka kheun lé. Aku, itu orang kan ku kheun lom je. Itu orang imum bèk kamu tu lé bak mi. Oh, no. Peugah guna keunoe agam. Masya Allah. Ya, na tilahé neumien. Ku bèk peugah apa? Nyoe kan, lagèe mak bidan nyoe. Tilahé neumien, balahé neumien. Agam, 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 agam. Ka eu mak mun, oh, lagèe difotokopi ngon ka. Dho-dho luwah lagèe lalak keubeue. Nyoe rasi pelara keubeue watèe rayeuk. Ôn punyueng, abéh ôn punyueng kah na bon, oh. Lipéh ôn punyueng, nyoe bagah meuting nyoe. Jadi keuneuk sapeue bèk, oh, jih takheun beungèh aju. Tapak jih, gaki. Abéh lagèe gaki nèk gam, lagèe pisang goreng nyoe. Iya, pepek. Nyang model pulom aneuk miet lagi, Allah, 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 Allah. Teungab, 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 teungab. Inoe tasok bajèe ju, ka siju, Allah, Allah, sayang, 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 hipang, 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 hipang. Ketemu cukai lah, boh cidi. Ileupah mak bidan lagèe nyan, yuk mo nanti. Bukai lé awak trok cerita. Hana habéh-habéh cerita. Tahu awak. Rupanya hai mi meutuwah lahé Nabi tu Yusuf. Hana meulabô ngon darah. Muka lagèe tuboh budak. Teungoh neumat-mat Nabi tanyoe, neujak malaikat, geucok lé malaikat. Karena malaikat cukôp le geutreun malaikat. Geucok lé malaikat geupangkai Nabi tanyoe. Sab geuleumô. Geucok Nabi tanyoe meugeupeuék teuk, ho angkasa. Jak peuék lawan. Keupeue? Jak peugah bak cicém deungon ipoh. Cicém! Muhammad ka lahé! Rupanya ubena cicém jikupruk-kupruk, sayeuep meuseunang jibalek-balek di angkasa. Cicém-cicém nyang jiteureubang dum binatang di dalam rimba. Ya, mandum asai hinan keu urang bak nur Nabi muli. Mamén ni musu lé bak lôn, hai lôn keu lé. Ka dada-dada ka sakét, ka lé lôn ka tiep malam. Rupanya geucok Nabi geutanyoe lé malaikat, ho geuba, geuba u laôt, hai mi. Nabi nyoe pih geuba u laôt. Jak mawé nunggu ko. Peubuet cit, jak peugah pengumuman cit bak binatang laôt. Wahai binatang nyang halang laôt, Muhammad ka lahé, Muhammad. Ubena eungkôt lam laôt, ubena jinéh binatang lam laôt, jiteumeugom brong brong ju i laôt. Begitu senang lahirnya Nabi karena janji Tuhan, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tidak Aku utus engkau, ya Muhammad, kecuali untuk menjadi rahmat sekalian alam. Geucok lom Nabi Muhammad lé malaikat geuba lam glé, Po teu Allah basa dia. Keudeh lam glé teungku, jak peugah pengumuman lom lé malaikat. Wahai lat batat kayèe batèe, ubena asoe donya, Muhammad ka lahé, Muhammad ka lahé. Bak kayèe sujud mandum ku, sujud bak kayèe. Binatang-binatang sujud mandum, kecuali dua boh binatang nyang hana sujud watèe lahé Nabi. Bui ngon asèe hana sujud. Nyan laén partai dua boh. Apa artinya? Tidak semua pro pasti ada yang kontra. Hana mandum ureuëng setuju dengan lahir Nabi, artinya tidak semua senang dengan lahir Nabi. Padahai binatang-binatang ka seunang, tapi bui ngon asèe hana seunang dua boh. Nyang keujeuet tanyoe na lagèe apa nyan? Maulud Nabi nyoe di Aceh, mandum peringati maulud, tapi meudua droe na nyang peugah, "Anjing, maulud haram, bid'ah, pelakunya adalah pelaku bid'ah, masuk neraka, neraka maka." Alit mah dia. Kamoe khauri maulud, leumo, leumo droe, kaméng, kaméng droe, bu, bu droe, dumpeue ata droe, hanjeuet bakah, kakek aja udah beli alit mah. Yang meunan hadirin yang berbahagia, begitu hebatnya lahir Nabi, meunyoe tapeugah cerita panjang, sampai musuh Ka'bah dan sebagainya, le thot lom cerita, han mungkin tapeugah. Tanpa terasa, jeuem poh 12 lewat 5 menit waktu Indonesia bahagian Matang Rayeuk. Sebagai penutup, geutanyoe ahli sunnah wal jamaah nyang jeuet beuet jaroe, neubeuet jaroe, kadang na aliran laén lam kawan. Terima kasih yang sudah menonton dakwah Tengku Abdul Wahid terbaru tahun 2025. Mudah-mudahan kita sehat selalu dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.